Jæja, kæru gestir, kæru vinir og hjartanlega þakkir fyrir að koma hingað í dag og heiðra Ásgeir Haraldsson sem af einhverjum óskiljanlegum orsökum að hætta störfum. Og prógrammið í dag á þessu málþingi er býsna þétt. Hér sjáum við auglýsinguna eins og hún fór út og dagskráin hefur nú svona tekið smávægilegum breytingum en það er allt í lagi. Við erum með fólk sem kemur víða að sem að vildi fá að senda Ásgeiri kveðju og sumt af því er hér í persónu og aðrir sendu myndskilaboð og það er alltaf svolítið spennandi hvernig gengur með tæknimálin að fá bæði hljóð og mynd til þess að virka og vonandi mun það bara ganga og ef ekki að þá bara leik ég hljóðin meðfram myndinni eða myndina með hljóðinu, það kemur allt í ljós. Í kvöld hefur Ásgeir ákveðið að bjóða til veislu og veislan er haldin á NASA og Ásgeir verður í leðurjakkanum sem hann er þarna í kvöld en þar er mæting 8 og þar verður tekið á móti fólki með vínglasi og einhverju fingurfæði og svo verða þar nokkur atriði, það verður hljómsveit og það verður dansað og hægt að fara á barinn og kaupa sér eitthvað til að væta kverkarnar. En þau hjónin Ásgeir og Hildigunni verða mjög glöð að sjá sem flest ykkar þar í kvöld. Af því ég er fundastjóri þá má ég gera það sem ég vil á þessu málþingi og ég ætlaði að fá að byrja að vera með nokkur orð og síðan koma fyrirlesararnir hver á fætur öðrum. Og ég og Ásgeir, og þetta er svona saga klefafélaga og við Ásgeir höfum oft svona grínast með það að við vorum klefafélagar í mörg ár, deildum skrifstofu í 10-11 ár og það var alveg einstaklega ánægjulegur tími og ánægjulegar stundir sem við áttum þar. En fyrstu kynnin voru svolítið sérstök. Ég er sem sagt lítill læknanemi og blautur á bak við eyrun og ég sé auglýsingu málþing og raunverulega var það konan mín Edda sem benti mér á þetta málþing þar sem Ásgeir Haraldsson var að tala. Ég man ekki lengur hvað málþingi var. En hún segi við mig viltu ekki hringja í Ásgeir og spyrja hann hvort að það sé einhver svona vísindaverkefni sem þeir geta unnið saman. Mér leist náttúrulega ekkert á þetta í upphafi en svo sannfærðist ég. Þannig að ég endanum tek skjálfhentur upp símtólið og hringi í Ásgeirs og hann þóttust nú eitthvað muna eftir mér úr einhverjum fjölskylduboðum fyrr á árum og tók þessu nú ekkert illa og svo liðu svona einhverjar vikur og hann var þarna með eitthvað verkefni sem að mögulega ég gæti fengið að vinna og það var verkefni sem að hann var þá að vinna með Helgu Erlends meðal annars og Kalli var í þessu líka og þetta sem sagt snerist hvaða áhrif lýsi hefði á ónæmiskerfið. Og þá er ekki verið að vinna með einhverjar einfaldar sýkingar, heldur þá voru mýsnar sýktar með annars vegar Klebsiellu og hins vegar pneumokokkum. Mýsnar sem sagt svæfðar og síðan þær hengdar upp á stálvír á tönnunum og síðan eru bakteríulausnin látin drúpa í gegnum nefið og ofan í lungun og þannig voru þær sýktar. En tilraunurinn gekk út á það að helmingurinn af mýsnum fékk sitt venjulega músafæði blandað með kornolíu og hinn helmingurinn
sitt venjulega fæði blandað með lýsi, reyndar í svona 20-földum skömmtum við það sem við ráðleggjum. Og hér ég með nokkra svæfða músa unga, þetta upp á Keldum og þetta var alveg ótrúlega skemmtileg reynsla að fara í gegnum. Og það skemmtilega við þetta var í raun og veru að það var þarna greinilegu munur á milli þessara tveggja hópa af músum. Það sem að lifunin á músunum sem að fengu lýsisbætt fæði versus kornolíubætt fæði var umtalsverður. Og við fylgdum þessu síðan eftir með framhalds tilraun þar sem að við ákváðum að bæta við levkotrien blokker í fæðið og þá kemur í ljós, hér sjáum við á efstu línunni mýsna sem fengu lýsi og þær lifa áfram best, en mýsna sem að fengu lýsi og þennan levkotrien blokker, þar náðu að kanselera út þessi verndandi áhrif lýsisins. Þarna gátum við leitt að því líkum að þessi verndandi áhrif lýsisins, þeim væri miðlað í gegnum allavega hluta til levkotrien arminn. Þannig að þetta var ofsalega skemmtilegt. En Ásgeir alveg ótrúlega svona persóna, hann ótrúlega jákvæður, hann alltaf að lyfta manni upp í hverju sem maður gerir og þið eitthvað sem hafið unnið með honum, þið kannist við þetta. Og þannig var þetta alveg frá því að ég fór í gegnum læknadeildina og hitti Ásgeiri því ég kom á kúrsinn hér þegar ég var síðar sérnámslæknir hér á Íslandi. Hann á stóran þátt í því að ég ákvað að fara til Hollands í mitt sérnám í barnalækningum og einnig þegar ákvörðun þurfti að taka hvað svo, sérnám í undirsérgrein, doktorspróf og þau voru ófá símtölin við Ásgeir á þessum tíma, hvað ætti ég að gera og svo framvegis. Og það var mér alveg ómetanlegt. Síðan þegar heim var komið þá fekk ég úthlutað skrifborði inn á herbergjum hans Ásgeirs og þar fór einkar vel mig. Og við hefum átt þar ótal samtölum frændfólk að vestan, sem held ég fleiri en nokkru sinni hafa búið fyrir vestan, frændfólk Ásgeirs að vestan. En vísindi, klíník, fótbolta, sjómennsku og ýmsa málshætti og þar fram eftir göttunum. Og það sem merkilegt að við erum svakalega ósammála í fótbolta. Hann KR-ingur og Liverpool maður og ég Valsmaður og Manchester United maður og það eiginlega getur ekki verið verra. En við höfum svona sammælst það að ef annar liðið tapar illa eða í einhverju rugli þá erum við ekkert mikið að traðka á hver öðrum þó að það væri vissulega mögulegt. Þarna í þessu klefasambandi okkar hafa flestar rannsóknarhugmyndirnar komið fram og við köstum á milli okkar hugmyndum. Oft á tíðum það þannig að ég segi, heyrðu Ásgeir, ég með hugmynd að rannsókn sem við ætlum að gera. Og hann segir, já, láta heyra. Og ég byrja að segja frá þessari frábæru stúdíu sem mig langar að gera. Og Ásgeir tekur upp haglabyssuna og svo skýtur hann niður hugmyndirnar af því að þær eru óraunhæfar eða óframkvæmanlegar. En af og til ein og ein sem sleppur í gegn og þetta hefur fyrir mig sem svona vísindamann að koma mér upp mínum eigin ferli hefur þetta verið algjörlega ómetanlegt að læra líka, maður þarf ekki alveg að framkvæma allar hugmyndirnar sem maður fær. Kennsla læknanema og þarna Ásgeir sennilega fremstur í flokki að það ótrúlegt hvernig hann að
veita þeim innblástur, sannfæra þau hvað skemmtilegt á kúrsinum þegar þau byrja og svo í gegnum allan kúrsin og það hefur verið ótrúlega gaman að svona reyna að herma eftir þessu. BS-nemarnir, og það verður komið aðeins inn á þetta síðar, en hann hefur leiðbeint fjöldamörgum BS-nemum og þessi föstudagshópur þar sem allir BS-nemar óháð því hjá hvaða leiðbeinenda þau eru koma saman einu sinni í viku og ræða málefni sinna verkefna og þetta hefur reynst algjörlega frábærlega og það er ótrúlega skemmtilegt að taka þátt í. Við höfum verið saman á ESPID ráðstefnunum og verið í ýmsum hlutverkum innan ESPID undanfarin ár. Meðal annars verið með alþjóðlegt námskeið í smitsjúkdómum og ónæmisfræði barna hér á 10 ár, í 10 ár og þetta námskeið sem í raun og veru fyllist alltaf á örfáum dögum með langa biðlista og hefur verið ótrúlega gaman og við fáum líka að heyra aðeins meira þetta. Og fyrir 2 árum að þá fær Ásgeir mjög virt verðlaun sem að ESPID veitir einu sinni á ári og kynnt á aðalráðstefnunni. Svo kallar Distinguished Award for Education og þessu fylgir ótrúlega virðing og hér sjáum við þegar Ásgeir upp á sviði og það eru 2000 manns í salnum alls staðar að úr heiminum og hann að segja frá einhverju rosalega merkilegu þarna og Thank you all for your attention. Hann óforskammaður að spila þetta fyrir framan 2000 manns meðan hann að taka við verðlaunum, en þetta lýsir honum ótrúlega vel. Og Bruce Springsteen leikur nokkuð stórt hlutverk í hans lífi, held ég. Hann spilar Bruce Springsteen fyrir alla læknanema sem að koma inn á Barnaspítalann. Það hann fólk kinkar kolli, já, ég kannast við þetta. Og hann lítur á það sem, það bara mitt hlutverk, sem að cultural education fyrir læknanema. Og Bruce Springsteen á eftir að koma meira við sögu í dag. Og síðan bara örstutt vísindavinnuna, þetta bara svona brot af því sem við höfum gert saman og það sem að einkennir mikið af því sem að Ásgeir hefur verið að leiða að þetta eru rannsóknir sem að hafa beinar afleiðingar. Hafa beinar afleiðingar og breytingar á bólusetningaskema íslenskra krakka og svo framvegis. Ásgeir frábær og traustur vinur og það alltaf fjör í kringum hann og það verður skrítið að vera hér á Barnaspítalanum þegar Ásgeir ekki lengur hér á hverjum degi. Þannig að ég þakka fyrir mig í bili og ég vil gjarnan bjóða Sædísi Sævarsdóttur að koma hér upp á svið næst. Komið sæl, virkilega gaman að sjá svona marga hérna, sérstaklega á þessum klemda eins og Svíinn myndi segja. En það ekki skrítið, við erum eins og ritari læknadeildar sem minnti að hún væri nú bara jafngömul þér eins og svona, æja, Ásgeir svo unglegur. Og sagði, já, hann náttúrulega risi. Og það má segja það í mörgum skilningi. Ég ætla að fjalla aðeins fyrir hönd læknadeildar akademískan feril Ásgeirs. Nám og störf þekkið nú örugglega mörg. Hann tók handapróf hefðbundið frá læknadeild 82, fór síðan til Hollands og fékk þar sérfræðiviðurkenningu í barna-
og barnaónæmislækningum í Nýtjmegnus og Leiden háskólasjúkrahúsinu, lauk þaðan doktorsprófi og var svo dósent við Leiden sjúkrahúsi áður en hann sneri heim og var 1994-5 ráðinn prófessor og svo yfirlæknir í barnalækningum og forstöðumaður fræðasviðs í samhliða stöðu eins og við köllum það við læknadeild og Barnaspítala Hringsins Landspítala Háskólasjúkrahúsi. Og ég hef tekið eftir að Ásgeir, hann notar alltaf Háskólasjúkrahús og eftir á Landspítala og það alveg ástæða fyrir því. Hann hefur sem sagt verið forstöðumaður fræðasviðs og kennar í barnalækningum í 32 ár. Leiðbeinandi eða lykilmaður í nefndum hjá hundruðum BS, MS og doktorsnema. Ég ætlaði að reyna að fá okkur að nákvæma tölur þarna og komst yfir eitt CV frá honum og hann hætti að telja eftir vissan fjölda. Það var bara yfir 50 nemendur sem aðalleiðbeinandi BS-verkefnum og yfir, ég man ekki, 80 sem meðleiðbeinandi og svo framvegis. Þannig að ég hef ekki nákvæma tölur, hann getur kannski sagt mér það, en þetta eru hundruðir sem hann hefur kveikt í áhugan, rétt eins og ég var að lýsa hérna á þann. Fyrir andmælandi við 10 doktorsvarnir hérlendis sem erlendis og höfundur að 128 vísindagreinum samkvæmt hans eigins orkit. Maður myndi kannski í sömu sviðum ekki segja Ásgeir var endilega hógvær maður en þarna hann hógvær vegna þess að hann með miklu fleiri birtingar skráðar í Íris rannsóknargrunnunum sem ég get kafað í. Hann öflugur talsmaður í samfélaginu á sínu sérsviði, víðtæk störf í stefnumótun og nefndum og óþreytandi málsvara vísinda og háskólastarfs. Og það ekki lítið mikilvægt á tímum eins og í dag. Hérna sem sagt Íris yfirlitið og þar stendur Research Output 173 og það sem ég held að hann vantelji eru allar þessar mikilvægu greinar til samfélagsins í læknablaðinu og annað. Er það ekki Ásgeir? Getur verið, já, allavega. Hann hefur fengið ýmis verðlaun og viðurkenningar. Hann hefur hlotið kennsluverðlaun Háskóla Íslands sem gríðarlega flott. Hann hefur tvisvar hlotið kennsluverðlaun Félags læknanema sem segir líka sitt hvernig honum hefur í yfir 3 áratugi tekist að vera þessi vítamínsbrauta smitandi af áhuga og gleði og stemmingu til okkar læknanema. Nú segi ég okkar læknanema, Hjalti Dagur formaður Félags læknanema hérna en ég var nefnilega líka læknanemi hjá honum einu sinni. Þetta kemur ekki að sjálfu sér. Ég hef heyrt frá kennsluþróunarstjóra heilbrigðisvísindasviðs að Ásgeir sé einn að fáa með sinni kynslóð sem sótti sérstaklega eftir því að fá leiðsögn í að byggja upp og fékk hana inn í námskeið til að hanna og endurskipuleggja námskeiðin. Þannig að hann hefur ekki tekið það sem gefinn hlut þó hann hafi haft mjög mikið veganesti með sér sem persóna þá hefur hann virkilega unnið í að ná þessum árangri með námskeiðin og því langar með að lyfta fram. Nú síðan hefur hann fengið margvíslega viðurkenningar fyrir störfi þá og barna, til dæmis frá Kvenfélaginu Hringnum sem hann á náttúrulega afar farsælt starf að baki með ekki síst við byggingu nýja barnaspítalans. Heiðursfélagi fyrir framlagi þá barna í Lionshreyfingunni, velferðarsjóð barna og örugglega ýmislegt fleira. Hvernig á maður að lýsa svona kennara? Hann nýttist mér að Ásgeir póstaði á Facebook. Hann hefur náttúrulega, það hefur komið mjög vel út úr kennslukönnunum og allt það, en mér fannst svolítið gaman að hann póstaði starfslokin á Facebook og þar kíkti ég í gær og það voru vel yfir 100 kveðjur og margar af þeim snúa einmitt af þessu einstaka kennsluframlagi hans og hvernig hann hefur miðlað af sér til komandi kynslóða. Ég ætla ekki tímans vegna að lesa þetta allt upp en það eru rosalega margir þakklátur honum fyrir hvernig hann hefur, hvað áhrif hann hefur haft á þau í námi og síðastarfi. Kúrsinn í barnalækningu var hápunktur í náminu og það ekki sjálfgefið að gera ónæmisfræði bæði skiljanlega og skemmtilega. Ég var ekki barnalæknir en ég fór í doktorsnám í ónæmisfræði og hann skemmti ekki fyrir þegar hann í barnalæknisfræðinni lék bókstaflega ónæmiskerfið. Hann hljóp svona á milli enda á sviðinu og var að leika eins og íþróttakappleik, ég gleymi þessu aldrei. Þannig að hann tekur sér getur hátílu og það ekki skrítið þó það smiti af sér. Mikil fyrirmynd. Ómælt, frábær kennari, handlegri, dýrmætt stóð og stytta þegar á þurfa að halda. Ég hugsa oft inn í daglegu starfi við barnalækningarnar og svo framvegis og þeir örugglega eftir að heyra mun meir þetta seinna. Enginn nær með tærna þar sem þú hefur hælana hvað kennslumál í barnalækningu varða.
ómetanlegt framtal í kennslu barnalækninga, frábær fyrirlestur og ekki bara börn og barnalækningar, frábær kennar og mentornemandi í rannsókn og framhaldsnámi. Ég var ekki með öll nöfnin sem þetta, en þið getið skoðað náður á fésbókina sem hefur afgang því. Þetta náttúrulega gullin setning, allt ónæmisfræði. Það alveg eitthvað sem við lærðum öll snemm í náminu og ég ekkert alveg ósammála. Þú kveikir ekki eld á neista og á neistunum hefur þú haft nóg og driftum víða og það það sem ég langar líka að endast með þennan neista í yfir 3 áratugi er svo mikil, inspirasjón. Og ekki bara sér frábær kennarar heldur svo svakalega skemmtilegur. Þetta þarf að vera skemmtilegt til að vera skemmtilegt, annars verður allt leiðilegt. Einhver ykkar hafi líka heyrt þetta. Og allt í grunninn ónæmissjúkdómar. Og svo framvegis, leiðandi starf og þeir féti að frændur þeir sjálfur sama. Það finnst mér nú frekar niðurdrepandi orða því að þú varst nú svo unglegur og ég held að þú sért bara rétt, kannski hálfnaður. En orðstír þeir aldrei hveið með sér góðan getur. Svo var þessi setning líka á fésbókinni. Hvernig getur svona ungu maður hætt að kenna? Sko, vísindin efla alla dáð. Orkuna styrkja viljan hversa, vonina glæða hugan hressa, farseldum vefja líð og láð. Þetta stendur fyrir ofan HTSL, Háskóla Íslands, þarna tökum við alltaf myndir eftir fyrir dóttursvarnir raunar. Velkomin í prófessor emeritus-hópinn. Hann nefnilega svo gott við vísindin og læknadeildina, maður þarf ekkert að hætta. Maður getur bara, eins og Helgi Valdimarsson, fyrrverandi prófessor ónæmisfræði og minn leiðbeinandi í dóttursnáminu, sagði, nú get ég loksins fyrir að gera allt þetta sem mig langar til að gera. Velkomin og takk fyrir allt. Takk fyrir þetta, Sædís, og næst langum við að bjóða Karl Kristinsson hingað í pontu. Svo velgalegir. Já, og gestir og kæru vinur, Ásgeir, mér finnst náttúrulega ótrúlegt að séu 30 ára eða meira síðan við hófum okkar rannsóknarsamstarf saman. Þú sem ert yngri en ég, sko. En ég langar að þess að fara yfir samstarf okkar, rannsóknarsamstarf okkar síðustu 30 ári. Og það má segja það eiginlega að það hafi hafist þarna 1995, þannig að það var barnaspítalinn í Vilnius sem að hafði sambandið barnaspítala Hringsins og vildi koma á einhverju samstarfi. Og Gunnar Bjering, eftir einn bréfaskrif þá fór Gunnar Bjering barnalæknir út til Vilnius og leit á aðstæður og kom tilbaka og var búinn að sjá það að það sem að þurfti virkilega aðstoð fyrir það var á sviði sýklafræði og smitsjúkdóma. Og í framhaldi af því þá hefur Ásgeir samband við, við vorum búin að vera með eitthvað svona nemaverkefni eitthvað svoleiðis, en þetta var svona kannski fyrsta stóra verkefni sem við byrjuðum á saman. En á þessum tíma þá var heilbrigðiskerfið í Vilnius í algjöru lamaselsi. Það var mikið berkla og fangir sem var full af fangum með berkla og ónæmi berkla var tilkomið þarna á þessum tíma. Nú það var meira þess að tilfella barnaveiki á þessum tíma og við vissum ekkert sýklalyfja ónæmi á þessum tíma og við vorum búin að vera að rannsaka það talsveit hér á Íslandi, þannig okkur þótti þetta dálítið sérstakt að vera ekki með neinar upplýsingar þetta. En það var dálítið erfitt að koma þess að stað þannig að okkur hugkvæmdist að Ásgeir ætti að við getum kannski talað við forsætisráðherrann. Þannig að til að sjá hvort við getum fengið einhverja aðstoð til að koma þessu í gang. Og það var úr að við fórum heimsóttum Davíð Oddsson í stjórnarráðinu og ég man ekki hvort það voru 10 eða 15 mínútur. Fórum yfir söguna og hvað við ætlum að gera og við löpum út bara með 3 milljónir eða eitthvað svoleiðis. Það var ekki lengi ákveða það og þetta kom okkur á stað til þess að rannsaka, eða þess að koma á stað. Við fengum þennan Petras Kaltenni sem var prófessor barnalækningu þarna úti í Vilnius, hann kom og heimsótti okkur og svo fórum við Ásgeir út til Vilnius og taka stöðuna þar líka. Við komum fljótt að því að þótt að það væri stór spítali að þá var hann illa tækjubúinn, mjög illa tækjubúinn og eins og ótrúlegt, það var ekki einu sinni tölvur, það var ekki ljósritunarinnar og sýklaði til og lélu fábrotin sem kemur að þess aðaftur.
Þannig sjáum þið þessar 2 spítala, þetta voru 2 byggingum, vinstra megin stærri byggingin og sjáum hérna bílastæðið. Mjög stórt bílastæði, það lengi bílar. Læknarnir voru á lélegum launum þarna, þeir hefðu ekki efni á bílum, hvað þá annað heilbrigðisstarfsfólk. Og það var rútubílstjórnir sem hefðu mest efnin á þessum tíma. Og þarna, þetta var byggt á Sovjettímanum og sjáum við þarna þessu smitsjúkdómsspítalinn var þarna hægra megin og þetta var eftir teikningu sem voru gerðar af hjúkrunarheimilinu Svartahafið. En það voru stóra svalir þar sem þetta labba á milli deilda, þannig að það er byggt fyrir þannig að því að annars voru svo mikli skaflar á göngunum að það var ekki hægt að komast á milli deilda. Það er sérstætt. En þarna var staðan þarna þegar við fórum hann út og þarna er Ásgeirinn á vökudeildinni. Þeir voru nýbúin að fá gjöf frá Svisslendingum, hitakassar og hvað svo leiðis, þannig að þetta var kannski eiginlega best tækjumbúna einingin á öllum spítalanum. Og það var náttúrulega enginn sem gat keyrt okkur það átti engin bíl, þannig að við vorum transporteraðir á milli á sjúkrabíl spítalans. Þannig að það hjálpaði stundum þegar það var erfið umferðin að geta kveikt á skýrunni. Svo svolítið sérstakt þarna á smitsjúkdómsspítalanum að það var ekki, persónuverndar myndir ekki komast upp með þetta. Það stóð fyrir ofan þeir sem voru með heilaæðubólgu, þarna meningitis tilfelli. Eða þá þeir sem voru með salmonellu, það stóð fyrir. Þannig að það var merkilegt. Nú, þetta er á sýkladeildinni og þarna séu lífeindafræðinginn og þau eru að sá á æti á glerskálum, það var endurnýttar skálarnar. Og ætin voru mjög fábreytt og sem sagt, þá talaðum að aðal ástæðurnar á heilaæðubólgu væri Staphylococcus aureus og eitthvað annað vegna þess að ætin sem þau voru að rækta mænuvökva með að það gáti ekki vaxið meningokokkar og pneumokokkar. Þannig að hérna var alveg skýrt dæmi það sem við þurftum að koma til og aðstofa með. Nú við fengum í framhaldinu af þessu góðan styrk frá norrænu ráðherranefndinni sem kom okkur vel af stað og við gátum þá komið á, keypt fyrir á tölvur, þannig að við gátum sendt tölvupóst í staðinn fyrir að þurfa að reiða okkur á bréfaskrif eða þá faxtæki hérna einhver sem maður ekki þetta því að það var eitt faxtæki á spítalanum og það var hinum spítalanum þannig að það var ekki fyrir að við vorum búin að kaupa tölvur og svona að við gátum haft svona reglulega samskipti þannig að við keyptum handa tölvur, frystiskápa og betri betri bakteríuæti. Nú þarna sjáum við heimsóttu líka leikskóla, við vorum búin að leikskólarannsóknir hérna heima og það var eina hugmyndin var svo að eitt af rannsóknarsamstarfinu myndi ganga út og það að rannsaka börn á leikskólum í Vilnius. Við fengum höfðungar móttökur, þannig að sjáum þarna voru starfsmennirnir bara háskólamenntaðir og börnin þarna var nýbúið að búa það hver einn hafði sitt eigið rúm og með merkt nafninu sínum og við gerum þessar 2 rannsóknir, stóra rannsóknir þarna með þeim samstarfsaðalum þarna út og hérna heima 1999 og 2006 og skoðuðum við gerðum nefkostræktarinn á börnunum og vorum með spurningalista og spurningar sýklalyfjanotkun og nokkuð fleira og þetta var afraksturinn af þessu samstarfi ein vísindagrein sem þessar rannsóknir. Nú, svo var örlítið hér en við vorum náttúrulega áfram í samstarfi með önnur verkefni þarna á milli en síðan kemur að því að það átti að fara að bólusetja íslensk börn með pneumókokkum og þá búið að taka ákvörðun það þegar þið byrjað árið 2011. Við vorum búin að sjá það að við ættum alltaf með kjöraðstæður til þess að fylgja þessu eftir og rannsaka áhrifin og við vorum með upplýsingar ífarandi sýkinga. Við höfum verið með leikskólarannsóknir frá 1992, vorum búin að frysta alla pneumokokkana þannig að við vorum með dálítið góðan bakgrunn og fyrir utan allar upplýsingarnar sem voru til í barnaspítalanum og í gagnagrunnum sem var hægt að skoða og samtengja með kennitölum. Þannig að Ásgeir var svo fremsýnt að hann dreif bara í því að hafa sambandi við lyfjafyrirtæki og kanna áhuga á hvort það væri ekki einhverjir áhuga á því að styrkja okkur til þess að rannsaka áhrif pneumókokkabólusetninga á Íslandi. Og GlaxoSmithKline sýndi
þessu talsverðan áhuga, þannig að svo lönduðu þeir líka útboðinu á bóluefninu Synflorix sem var ekki verra. Þannig að við fórum að stað með aðstoð og svona vinna við styrkumsókn hérna í mars 2011. Og þar sem við vorum þennan frábæra efni við, það var ekkert erfitt að fá samstarfsaðila, þannig að við gátum eiginlega valið úr bestu rannsóknarhópana í heiminum og það voru þarna við Oxford Háskóla og Cambridge Sanger Institute sem við gátum fengið í samstarfi okkur til þess að heilkenna raðgreina alla bakteríurnar sem við vorum búnir að rækta og vorum að fara að rækta. Þannig að þetta var ómetanlegur stuðningur að fá það og styrkli án efa styrk umsóknarna hjá okkur. Þannig að við fengum þarna góða styrki frá GlaxoSmithKline til þess að koma þessum verkefnum á stað og þarna viðstar megi sjáum við þarna í móttöku hjá breska sendiherranum og svo þarna myndtekin hægra megin hérna á sýkladeildinni í Ármúlanum. Þannig að okkur var svo sem ekkert að vanbúna að fara af stað með þetta og þetta var náttúrulega heilmikið metnaðarfullt verkefni sem að byggðist á eins og við köllum þetta VICE Project og við vorum reyndar búin að segja hérna Vilnius in Iceland, það var eiginlega kallað VICE líka, þannig að við vorum búin að með 2 stór rannsóknarverkefni sem heitir VICE. Ég veit ekki, kannski erum við VICE guys Ásgeir. En þarna, ég ætla ekki að lesa þetta upp, en þetta var alltaf tók á mjög víðfemt á þessu verkefni, bæði sem sagt public health aspect og rannsóknir á áhrifum bóluefna, bæði kostnaðargreina og kostnaðarhagkvæmni og svo framvegis með Tinnu sem þú varst að koma með líka og var náttúrulega með frábæra doktorsnema líka eins og kemur þess að eftir. Þannig að bara minna við fengum líka þarna framhaldsstyrk til þess að því árangurinn var svo góður að við gengum okkur ekki svo vel að birta og vinna hérna í byrjun að við fengum framhaldsnámskeið sem var lengdi rannsóknartímabilið hjá okkur. Hverju ári fórum við og rannsökuðum, hvað voru 15 leikskólar, 5 í hverju bæjarfélagi, Reykjavík, Hafnarfjörður og Kópavogur og hverju janúar þá fórum við 3 saman, ég Ásgeir og Helga Ellisdóttir og fórum með einhverja gjöf og flest árum vorum með frábæri dagatöl sem að við gáfum það og það var til þess að fá svona gúdsvil hjá leikskólastjórunum því að þetta var svona talsverð vinna hjá þeim líka að hjálpa okkur við að taka öll þessi sýni. Þeir vorum að tókum hérna 500 nefnpóstrók yfirleitt á hverju ári og já, þannig erum við að fara í leikskólan alltaf, minningin alltaf að hefur verið kalt og snjór og slæmt farið þegar við vorum að fara með þetta. Og svo voru ótaldir læknanemar sem voru með í þessum verkefnum okkar og þeir voru í því að taka nefnpóstrókin og leggja fyrir spurningalistana og svo framvegis, þannig að sem við sjáum þannig að það búið að fara í nefið á þessum mörgum og fengu alltaf svona límmiða í gjöf, þannig að það var dálítið keppni gaman að fara og láta að taka þátt í þessu hjá okkur og fá svo límmiða. Og svo eru fundir, áttum náttúrulega úttalda fundi, vinnufundi hérna í sveitinni hjá mér og einu sinni og ofta líka í sveitinni hjá Ásgeiri í Sólskólanum í Stokkseyri, þannig að það var svona mikið brallað og gaman að vinna þessu saman, mjög gaman. En það kom úr þessu líka 5 doktorar úr þessu beint eða óbeint, úr þessu rannsóknarverkefni, þessu VICE-verkefni. Þannig að þetta var sem sagt ánægilegt að fylgja. Svo eru náttúrulega heilmiklar aðra birtingar, það taldist til að það voru 32 tímaritsgreinar í ritrýndum erlendum tímaritar á Ásgeir, það var ekki eitthvað svoleiðis. Allavega kom þetta fram í lokaskýrslunum okkar og tæplega 100 útdrættir, tengd eða óbeint eða ekki. Og þarna eru nokkra myndir bara sem að teknar á ráðstöndum erlendis. Já, þarna erum við sem sagt komin á ráðstefnu á Indlandi, í Hyderabad og á leiðinni til Indlands þá stoppuðum við í London með vorum að býta flugi og því miður fórum við fram hjá bílasölu og Ásgeir fór endilega að fara að skoða þetta bíl sem hann langaði mjög mikið í
þetta var svona söluskrift af Rolls Royce. Þannig að hann leist mjög vel að þennan bíl. En því miður þá hafði Ásgeir verið á hann hafði verið að skíðaferðalagi þarna áður fóru til Indlands og hann hafði dottið og hann rifbrotnaði 5 rifbein, 7 rifbein. Þannig að og hvílík harka að fara samt á þing á Indlandi með 7 rifbein brotni. Við sjáum að hann lítum kannski ekkert rosalega vel á þessari mynd og hérna þreyttur í að vinni sínum, slakaði þess á, ég man ekki hvort að hvernig stóði hann sofnaði þarna og svo vorum við þarna með kvöldið á veitingastað og það mátti ekki drekka náttúrulega og það mátti ekki fá sér vín eða bjór eða neitt. Þannig að við sömdum sko að fá bjór í tebrúsuna, þannig að svo varum við að drekka te. En það sem það var okkur þótti svo merkilegt sko, Ásgeir 7 rifbein brotin og vorum að þarna svo á hlusta á fyrirlestra og svo féll eitt fyrirlestur út. Já, þessi fyrirlesari, hann var því miður að afbúa komu sína því hann datt og braut rifbein. 1 rifbein. Hvílík harka, það hugsa okkar víkingurinn Ásgeir, hann lét hann ekki 7 rifbein eftir að sér að fara á ráðstefnuna. Nú, og svo voru ýmis önnur verkefni sem ég ætla ekki að telja upp, bara hérna nokkur dæmi og það má segja það mér finnst alveg ótrúlegt að ég held að það sé engin sem hafi komið að leiðbeiningu eins margra læknanema á Ásgeir Haraldsson og hann heiður skilið fyrir það og alla þessu fundir og föstudagsfundirnir, föstudagstímanir hérna óþreytandi við að þetta leiðbeina læknanemum og öðrum nemum eins og við erum með okkur líffræðinemar og lífeindafræðinemar. Þannig að og við höfum alveg haft frábært samstarf. Það eflaust kannski hjálpað að við vorum svona dálítið ólíka nálgun. Ég hef kannski svona voðalega nákvæmur og með ákveðna fullkomnur árættu á meðan Ásgeir hann var svona bara meira að kýla á það, klára þetta og bréfin sem við búin að skrifa, styrkumsóknir og bréf til forsetarsráðherra, bara alls konar bréf. Ég var alltaf að reyna að gera aðeins betur og sem bara ítt á sendtakan. Það var mjög gaman. En Ásgeir bara ómetanlegt samstarf sem að ég hef lært mikið af, vonandi hefur þú kannski lært eitthvað af mér líka, en ekki síður kann ég að meta þennan frábæra vinskap sem að hefur þróast í gegnum árin og er enn því staðar og takk kærlega fyrir. Jæja, takk fyrir Kalli og þá er næst komið að liðnum kveðjur úr ýmsum áttum og þarna eru 2 myndbönd sem verða spiluð og ef allt gengur upp að þá erum við síðan með símtal við Bruce Springsteen. Þannig að við vonum að það muni ganga upp fullkomlega. Heill og sæll Ásgeir minn og allir sem að kveðja hann hérna í dag. Mér þykir mjög leitt og okkur Höllu get ekki verið hérna við þessi hátíðahöld að tilmyndi starfslokaðina. En við óskum þér bara alls heilla og mér langar sérstaklega til að þakka þér fyrir þitt framlag hérna til bæði Barnaspítalans, uppbyggingu hans og barnalækninga og svo sérstaklega náttúrulega fyrir þitt framlag til mennta læknanema og hvernig þú hefur staðið að uppbyggingu námsins, vísindana og þjónustuna við börnin okkar hérna á undanförnum árum. Svo náttúrulega bara hlakka ég til að fá þig í veiðina og frekari samvista með ykkur hjónum. Þetta verður bara dýrið fyrir okkur öllum þegar við erum öll hætt að vinna. En skemmtið ykkur bara vel í dag og hérna hafið það huggulegt. Bye.
I'm sorry I cannot be with you today to celebrate Asger's retirement, but it's a real pleasure to say a few words. I first met Asger some 20 years ago when he was visiting Boston Children's Hospital. I was then a very junior faculty member, and I was asked by my department chair if I could entertain a visiting professor from Iceland. I had never met Asger before, but we had a lovely lunch at a local museum, one of those settings that encourages reflection, curiosity, and also the sense that medicine is as much a humanistic endeavor as it is a scientific one. That day, I remember we spoke a lot about pediatric infectious diseases, but also about children and family, and also how profoundly medicine is shaped by culture and history. It was immediately clear to me that Asger wasn't only interested in how medicine is practiced, but also why it differs between countries, and in what we can learn from one another if, as we were doing that day, we spend time to listen to one another. In retrospect, that might have been my first clue that this was not going to be just a casual acquaintance. And some years later, that intellectual curiosity and generosity reappeared in a more official form when Asger invited Adam Finn and me to serve as external opponents at a PhD defense. Now, the PhD defense and the candidate were excellent, rigorous, deeply thoughtful, a real testament to Asger's commitment to mentorship and academic excellence. But I've come to understand since that in Iceland, being an external opponent also means having the courage to brave natural elements. Following the defense, we were introduced to another essential element of Icelandic academic life, the geothermal pools, many of them, in all kinds of weather. And these turned out to be ideal venues for discussing pediatrics, research, global health, and occasionally the hazards of trying to survive the North Atlantic climate. In truth, this combination, deep scholarship, cultural openness, and genuine human warmth, perfectly captures Asger's career. As a pediatrician, a scientist, teacher, and leader, he has modeled a way of practicing medicine that is intellectually serious, globally aware, and profoundly humane. His trainees carry that forward. His colleagues recognize it instantly. And those of us fortunate enough to be welcome into his orbit as friends are richer for it. I think it also certainly justifies the spontaneous annual celebration of Asger's birthday at every ESPED meeting, when we all burst into mathematically implausible birthday celebrations that happen to fall each year on the night of the ESPED faculty dinner. Asger, thank you for the science, the mentorship, the conversations across borders, and the friendship that has endured for decades. On your retirement, we celebrate not an ending, but a remarkable legacy, and I wish you a future filled with curiosity, warmth, and perhaps even more time in those geothermal pools. Þá ætla ég að bjóða okkar íslenska Bruce Springsteen hér í pontu. Þórður Þorkelsson. Það ekki fílíkur heiður að vera kallaður hinn íslenski Bruce Springsteen. Mikið gaman að vera með ykkur í dag. Óskir til hamingju með daginn. Svona litið Ásgeir út fyrir einhverjum áratugum síðan. En ég kynntist Ásgeiri fyrst fyrir öðrulæknadeildinni, þegar ég var á 4. ári og hann á 5. ári. Þá var hann formaður í kennslumálanefndar félagslæknanema og ég var orðinn ritstjóri læknanemans. Þá höfðum við mikinn áhuga á kennslumálum og höfðum tækifæri til að láta til okkar taka, hann sem formaður kennslumálanefndar og ég sem ritstjóri læknanemans. Og þetta fyrsta tölblaðið sem ég gaf út og það sem ég gerði á þessu fyrsta blaði, ég fékk nema til þess að skrifa 4., 5. og 6. námsárið með kritískum hætti og Ásgeir Haraldsson, hann skrifaði grein
kennslumál. Og þessi grein, hún eiginlega endurspeglar hversu mikill kraftur var í Ásgeiri þá, eins og er í dag. En síðla vetrar 79 til 80 þá fóru nokkrir læknanemar út og kynntu sér kennsluhætti Svía og fóru á námskeið í kennslutækni og það var svona kveikjan af þessum skrifum. Og þetta er aðal kennslutækið á þessum tíma, glæruvélin. En Ásgeir ekki meint hrifinn af henni. Glærur eru orðnar ákaflega þreytt kennslutæki. Notkun þeirra hér í læknadeild alröng að flestra mati. Það ótrúlegt hversast krot og spark sem við kennarar bera á borð fyrir nemendur ár eftir ár. Það ákaflega þægilegt að nota sömu gömlu gulnuðu glærurnar ár eftir ár. Það því miður sorglega mikið gert. Og í Svíþjóð notaði glæruvél en það þarf að gera það á réttan hátt. Og endar þetta með því að segja óhætt ætti að þurfa að taka fram að glærur verða að vera læsilega skrifaðar. Og það verið sem krítartaflan hafi ennþá verið notuð sem kennslutæki, en smæð þessara töflu kemur ekki að sök því að yfirleitt ekki til krít. Eins og það verður það að skoða sem ótvíræður kostur að hægt að skrifa báða megin á honum. Og svo framvegis síðan hérna fyrir innan á mikilvægi þess að gefa kennsluefnið út og útgáfa þessu tagi hefur lengi verið baráttumál stúdenta í læknadeild en raunum furðulegt hver tregir kennarar hafa verið til slíkra umbóta og það ýmsar skýringar á því. Útgáfukostnaður og að þetta dragi úr aðsóknar fyrirlestra. Og gárungarnir hafa líka bent á að margar hinnar gömlu þreyttu gulnuðu glærur séu svo illæsilegar að ómögulegt sé að gefa þær út. Og svo framvegis. Og nú eru Snorrabú stekkur og lokaorð rétt notkun á þessum kennslutækjum sem við höfum brýn. Bættir fyrirlestrar, stóraukin útgáfa, helstu atriðum og efni þeirra nauðsyn. Almennur vilji fyrir bættum kennsluháttum og betri árangri frumskilyrði. Svo mörg voru þau orð. En það greinilegt að sá sem þetta skrifar brennur fyrir bættri kennslu í deildinni sinni. Og þá má segja að þarna sé tónninn slegir fyrir því sem koma skildi. Mikill kraftur og náttúrulega strax þarna mikill hugsjónamaður. Eftir embættispróf þá fórum við að vinna á spítalanum. Við unnum nú lítið sem ekki saman, en við ákváðum það að fara í að taka sæti í stjórn samtaka lækna gegn kjarnorkuvá. Við vorum báðir miklir hugsjónamenn og Ásgeir var formaður og ég ritari. Og við vorum mjög virkir þarna í þessu starfi, gáfum út fréttabréf og stóðum fyrir teiknisamkeppni, Barna frið. En hápunkturinn var þegar alþjóðasamtökin fengu friðarverðlaun Nóbels 1985. Og það ekki að sjá annað en að formaður sé mjög ánægður með þann heiður. Og síðan förum við út í sérnám, hann til Hollands og ég til Bandaríkjanna og síðan til Kanada og erum úti í tæp 10 ár og þá skilja leiðir. En síðan kemur Ásgeir heim 94 og ég 95 og þá heldur samstarf okkar áfram og hefur aðalega verið í formi kennslu og rannsókna. Og eins og Valtýr minntist á að það er á mörgu að taka hvað varðar kennslu og rannsóknir Ásgeirs, að ég ætla aðeins að dvelja við BS rannsóknarnemana sem að Valtýr minntist á. En fyrir ykkur sem ekki þekkja þetta, að þá fer þetta rannsóknarnám fram á 3. ári, vorum við sér í 3. árs, byrjar á kennslu í aðferðafræði
og síðan vinna nemendur rannsóknarverkefni í nokkra vikur þar sem þeir safna gögnum sem þeir vinna úr og eru niðurstöður síðan kynntar á ráðstefnu og síðan skrifaði ritgerð verkefnið. Valtý minntist á föstudagshópinn sem að Barnaspítalinn getur verið mjög stoltur af og Ásgeir hefur sinnt þessum krökkum gríðarlega vel. Það hefur verið hans hugsjón að sinna þeim vel. Og sem sagt að þeir hittust einu sinni í viku yfir þetta föstudögum þar sem þeir fengu góð ráð frá kennurum og jafnvel nemendurum sjálfum. Og síðan voruð afðir fyrir ráðstefnuna sem skipti miklu máli fyrir þau og þeir komu yfirleitt mjög vel undirbúin í þessar ráðstefnur. Og mér þykir gaman á tölfræði, þannig að ég skellti skjalið sem að ég fekk frá Ásgeiri öll BS-verkefni inn í tölfræðiforritið mitt og þetta graf sýnir fjölda BS-nema á Barnaspítalanum eftir árum. Og eins og sjáum á að þá fór fjöldinn vaxandi smá saman eftir því sem að Barnaspítalinn var vinsælli á þessu sviði og á þessum 30 árum frá 97 til 26 að þá hafa 239 BS rannsóknarnemar verið á Barnaspítalanum, það bil 8 að meðaltali á ári og Ásgeir hefur aðal eða meðleiðbeinandi 110 af þessum 239 nemum, tæplega helmingur. Þetta til að minna á að við Ásgeir eigum það sameiginlegt hafa verið að sjó í gamla daga. Þessi mynd skilst mér var tekin út af ströndum Nýfundalands. Ég fór aldrei það langt þegar ég var bara á dagróðra báti frá Stokkseyri og Þorlákshöfn. Og við höfum líka brennandi áhuga á stangveiði. Þegar ég var kvaddur hér fyrir rúmlega 2 árum síðan, þá var Ásgeir með erindi og þar segir hann: það er ótrúleg ástríða sem Þórður hefur haft að kenna öllum endurlíkun í gegnum tíðina. Og ég neita þessu ekki, en hins vegar þannig að Ásgeir hefur haft lúmskaman að endurlíkun. Og til marks það að þá hefur hann mjög oft tekið þátt í endurlíkunaræfingu sem við erum með reglulega á bráðamóttöku Barnaspítalans og hefur hvatt aðra sérfræðinga Barnaspítalans til þess að taka þátt í hennu sama. Og þessi áhugi, hann nær býsna langt aftur því að í læknanemanum 1981 að þá birtist grein endurlíkun eftir Ásgeir Haraldsson og Ólaf Seta Ólafsson, svæfinga- og gjörgæslulækni. Og greinin hefst á þessum orðum: markmið þessara greinar er að gera læknanemum grein fyrir endurlíkun á einfaldan máta. Er þess freistað að þeir temji sig fagleg og ákveðin vinnubrögð utan sjúkrahúsa sem innan. Í rauninni þá er þetta sem ég í Hnosskur búin að vera að vinna við mestan minn starfsferil. Þannig að það má segja að þarna slá í hjörtu okkar Ásgeirs í takt. Og eins og segi, Ásgeir er bara býsna góður í endurlíkun og eitt af það sem hann hefur lært, það er mikilvægi þess að hnoða með réttum hraða og réttum takti og til þess að auðvelda okkur það að þá er ágætt að nota lagstúf sem er ákveðnum takti og það sem mest nota er lagið Stayin' Alive með Queen, en það er líka hægt að nota íslensk lög. Ég hef alltaf átt erfitt með að raula Stayin' Alive, ég get sagt það grein sem. Og þau lög sem oftast eru notir Öxar við ána og Piparkökusöngurinn. Hver fer ég í play? Hérna hægri smelli? Í hljóði?
Rúum að hætta að vera sjón hvað gerist með helvítis. Ok, það heyrist allavega eitthvað. Sjá. En Ásgeir, kæra þakkir fyrir áratuga langt samstarf og vináttu sem aldrei hefur borið skugga á og ég óska þér allsins besta í því sem framöndan og ég vona að þú njótir þess vel á lengi að vera komin laus við bæði Háskólann og Landspítalann þó svo að það hafi verið mjög skemmtilegt. Við höldum áfram með prógramið og það sem er skemmtilegt líka að við höfum náð sambandi við Bruce frá Bandaríkjunum og við sjá hvort Do you hear me, Bruce? Can you hear me? Yes, I can hear you, Valtýr. Can you hear me? Yes, I can hear you very well. Fantastic. Ásgeir, I'm really sorry I couldn't make it to your symposium today. I was busy playing a concert here in the US, you know how it goes. But I'd like to say a few things. Congratulations on this achievement. But I also want to say that Ásgeir and we actually have a lot of things in common. We share the urge to inspire generations and to inspire the generations to be good human beings and to do good things. But more than everything, we share the urge to have fun, and that's important. I can't believe it's already time for your retirement. I would have thought you're only 50, but you know how it is. We share that youth thing, don't we? It feels strange that you're about to retire. It feels like you've got so much to give, to offer to future generations. And although I'm sure there will be fantastic professors waiting to take over from you, and they will do a good job, I'm sure, but none of them will be playing my music to medical students, to teach them cultural and humane education. And that is going to be missed over the next decades. Finally, I wrote a little song for you, and I'm going to play it. So, Ásgeir, be strong. Take it away, guys. Handsome for students with laughter and teach them to make a team. You love your patients, show them respect and excel in all you do. Share your stories and repeat them again. Your jokes just keep stepping out over the line. Oh, Ásgeir, this nation ain't ready for you to leave. It's nonsense, it's a big mistake. We gotta get out while we're young. 'Cause Ásgeir and Bruce, baby, we were born for fun. We were born for fun. Baby, we were born for fun.
Thank you, Bruce, and we'll talk later. Minni aftur á NASA í kvöld. Allir að mæta þar og þetta þá hluti 2 og mig langar að bjóða formann eða formenn eða fyrrverandi formann hringsins að koma hér upp og segja nokkur orð. Kæru gestir, Ásgeir. Þegar ég gekk í hringinn 2006 var fyrsta verkefnið sem ég tók að mér fyrir hönd félagsins, það var að vinna á veitingastofunni hérna frammi. Og það var mjög eðlilegt val fyrir mig vegna þess að ég ein af mjög fáum hringskonum sem prjónar ekki eina einustu lykkju. En mér fannst mikilvægt fyrir mig að kynnast starfi hringskvenna sem best og mér fannst ég slá 2 flugur í einu höggi með því að vera að vinna hérna á spítalanum. Þannig gæti þá í leiðinni kynnst starfinu hérna og frábæra starfsfólkinu sem starfar hérna. En við höfum ábyggilega öll upplifað að vera fluga á vegg í lífi einhvers annars og upplifa atburði sem tengjast þeirra lífi en ekki endilega mann sjálfs. Og stutt eftir að ég byrjaði á veitingastofunni var ég vitni að því hérna fram á gangi að þar var lítill drengur með foreldrum sínum og hann var að sýna lækninum sem ég þekkti ekki neitt hvað hann var orðið duglegur að hlaupa og ganga. Nú læknirinn fór í annan endan á ganginum og litli drengurinn var hinum megin og hann hljóp í fangið á lækninum skælbrosandi. Og læknirinn tók á móti honum og tók hann í fangið fullur af hvatningu og uppörvun til litla drengsins. Og fyrir mér var þetta svo ógleymanlegt að sjá þessi fallegu samskipti þarna á ganginum sem ég var vitni að, stoltið hjá litla drengnum og hlýjuna sem hann fékk frá læknirinn sem tók hann í fangið. En þetta voru fyrstu kynni mín af Ásgeiri. En síðan frétti ég að Ásgeir væri heiðurs hringskona og hann eini karlmaður sem getur verið stoltur af þeim titli. Og af hverju hann það, en hann stendur svo sannarlega undir þeim heiðri. Hann hefur sýnt kvenfélaginu hringnum óbilandi tryggð og stuðning í gegnum áratugina og oft á mjög krefjandi tímum eins og sérstaklega þegar þetta hús var byggt. Og hann hefur verið trúr og tryggur félaginu alla tíð síðan. Hann hefur meðal annars gert að skylduáfanga læknanemanna sem hann hefur umsjón með og það að fræða þá og viðhalda þekkingu þeirra tengslin á milli kvenfélagsins og barnaspítalans. En svo saga samfléttuð og órofin og hefur verið það í gegnum áratugina og það enn þann dag í dag. Og ég veit að Ásgeir ber hringsmerkið sitt með stolti í jakkanum. Hann hefur verið félaginu ómetanlegur og dýrmætur stuðningsaðili og málsvari. En þegar ég var formaður hringsins 2018 kynntist ég á Ásgeiri enn betur. Eitt af fyrsta sem hann gerði eftir að ég var formaður var að bjóða mér í kaffibolla og hann fór með mér í gegnumgang alla deildirnar hérna á spítalanum. Og það var mér mjög dýrmætt að hlusta á hann tala starfið, starfsfólkið og hvað í rauninni gengur á hér á hverjum degi. Og í þau 7 ár sem ég var formaður hringsins spjölluðum við Ásgeir mjög oft saman ýmis verkefni sem voru í gangi eða hugmyndir sem komu. Og auðvitað sumar komust á koppinn, aðrar ekki, eins og gengur. En alltaf var í forgrunni velferð félagsins og barnaspítalans. Eldmóður hans og innilegur áhugi og heilsuvernd barna á rannsóknum sem snúa að velferði barna, heilbrigði þeirra einstakur og hafa skjólstæðingar hans og foreldrar þeirra notið þess í starfstíð hans bæði á gleðistundum og líka þegar reynir á. En kæri Ásgeir, ég vil þakka þér kærlega fyrir frábær kynni í gegnum árin og fyrir að halda merkjum kvenfélagsins hringsins og barnaspítalar hringsins alltaf hátt á lofti. Þitt óeigingjarna og kraftmikla starf hefur fleytt mörgum kynslóðum íslenskra barna áfram til betra lífs. Og mér langar líka að fá að þakka fjölskyldunni þinni fyrir svigrúmið sem hún hefur örugglega veitt þér til að þú getur helgað þig að fullu starfinu þínu
af þeirri alúð sem þú hefur gert og það hefur örugglega stundum verið á þeirra kostnað og við þökkum fyrir þig. Ég vona sannarlega að þau njóti þín hvað sem þú tekur því fyrir hendur núna. Hvort þú ætlar að eyða lengri stundum við á bökkum ykkur að lagsveiðarinnar eða fara að skrifa, læra að greina, leggjast í ferðalög eða knúsa barnabörnin enn meira. En allavega, fyrir hönd hringskvenna, að þá vona ég að Guð gefi því fulla ferð. Og nú langar mig að biðja núverandi formann hringsins Lilju Ægisdóttur að koma og okkur langar að veita þér smá blómund með þakklætisvott frá okkur öllum. Þetta ótrúlega kjánalegt að þið séu að gefa mér gjöf. Takk kærlega fyrir þetta. Þá ætlum við að fara næst. Þá langar við næst að bjóða Kára Stefánsson í pontu. Gjörðu svo vel, Kári. Ásgeir, ég ætla að byrja á því að byrja þig afsökunar á því að það verður ekkert fönn í þessum orðum mínum. Ég sé enga ástæðu til þess að skemmta hvort í mér né öðrum. En eitt er víst að þegar ég horfi svona yfir þennan hóp, þá hvarflar ekki að mér að tala leiðtogahlutverk. Einhvern veginn þá félst ég á þegar Valtýr talaði við mig að tala leiðtogahlutverk sem er heit og hugtæk sem er ekki minnst ánægð á kosningafundi hjá Miðflokknum. En ég ætla hins vegar að tala framtíðarsýn og svona þá framtíðarsýn sem ég hef af læknisfræði og hún er ósköp einfald og hún miðast við það að hugsa hún miðast við að sko þetta er eitthvað gott. Hún miðast við svona einstaklingslega heilbrigðisþjónustu sem er rekin áfram af gervigreindarmóttólum og ég sé fyrir mér að við búin til gagnagrunn með öllum heilbrigðisupplýsingum sem til á Íslandi, heilbrigðisupplýsingum stílgreitum mjög vítt og þær verður notaðar til þess að þjálfa gervigreindarmóttel og síðan verður búin til aðstæða fyrir bæði einstaklinga út í samfélaginu og heilbrigðisstarfsmenn til þess að hafa aðgang að niðurstöðum úr greiningu þessa móttels. Og ofan á það vil ég helst setja arfgerðir, við eigum til staðar á Íslandi arfgerðir allra Íslandinga sem ger okkur kleift að reikna út lifetime risk af sjúkdómum og síðan ofan á það proteomics, vegna þess að staðreyndin er sú að þú getur ekki notað þér polygenetic risk score eða genetic risk score til þess að ákvarða eða geta þið til þann tíma sem einhver gerist. En próteinin í blóði eru þannig að þau rísa því falla eins og sem funksjón af tíma til og frá viðbörðum. Þannig að proteomics koma til með að vera okkur að mjög miklu gagni og þá er spurningin hvað gerir svona mótel, hvað gerir heilbrigðisþjónusta sem er byggð upp á þennan hátt. Ég held að það sé búið að slökkva á öllu tíls. Nei, ég er í mjög skemmtilegu kompaníi hér. Við heimur allir líka. Já, en þið tókuð þetta meðalið ykkur í morgun, ég veit það. Ég veit ekki hvað þetta er að koma. Alltaf þessi komið tjónað. Barastílsbörðarhúsinu. Það sem heilbrigðisþjónusta sem er rekin á þennan hátt í fyrsta lagi valdeflir einstaklingin, hann verður þáttakandi í eigin heilbrigðisþjónustu og það meiri sér svo í dag að það er varla
sá einstaklingur sem leitar til læknis á þess að vera búin að kíkja á hvað ChatGPT eða einhvað annað módel segir einkenni þeirra eða sjúkdóm. Það sem vantar hins vegar í öll þau módel einhvers konar clinical validation. Þau eru öll þjálfuð bara á litteratúrnum, þau eru ekki þjálfuð á real life gögnum. Þannig að möguleikin á því að gera þetta á Íslandi, möguleikin á því að nýta sér þau gögn sem eru til á Íslandi til þess að búa til skemmtilegt módel eru stórkostlegir. Nú, Jesus, aldrei þetta er, já. Ég reiknaði þessu með því að leið og ég segði að ég ætlaði ekki að tala leiðtogahlutverk, þá myndi Valtýr hefna sín á mér og það hefur hann gert greinilega. En ef þið velti fyrir ykkur því þegar maður bætir ofan á heilbrigðisgögnin, til dæmis prótómisgögnum, að mæla nokkur þúsund prótín í blóði, til þess að þjálfa módeli þá þarf maður að gera 3 sinnum á ári í 3 ár. En það sem við gerðum niður í Vatnsmýri fyrir svona rúma ári er það við notum prótín til þess að meta biológiskan aldur hinna ýmsu líffæra og sem er býsna spennandi. Þú gerir það með því að taka bara prótín sem eru tjáð í því líffæri og nota það til þess að meta aldur einstaklingsins. Og ef þú dregur biológiskan aldur frá raunverulegum aldur og farð úr tölu sem er minni en 0, þá er líffærin að hrörna hraðar en aldur gefur til kynna. Og það sem meira það er til nóg að þú getur gert það, þú getur farið að spyrja spurningar, hvað er það sem við getum gert til þess að hafa áhrif á líffræðilegan aldur, og það sem ég er að sýna ykkur hér er hvað hægt er að gera til þess að hafa áhrif á líffræðilegan aldur heila. Það sem eykur aldurinn er til dæmis Alzheimer sjúkdómur, Parkinson sjúkdómur, MS og jafnvel skizofrenía, en það eina sem við höfum fundið sem lækkar líffræðilegan aldur heila, svo munar, er líkamsrækt. Og þetta er töluvert mikil áhrif, þetta er í kringum 0,4 staðarfrávik sem er mikil áhrif. Svo þetta er að mörguleyti ofboðslega spennandi að geta ekki bara nýtt sér hinn klassísku heilbrigðisgögn, og þá er þetta að tala að nota öll þau gögn sem til eru í samfélaginu, ekki bara einstaklingin eða sjúklingin eða þann sem leitar til kerfisins, heldur öll þau gögn sem eru til alla aðra sem hafa búið á Íslandi síðastliðnar 4 kynslóðir. Og þetta er ekki einhvers konar pipe dream, þetta er ekkert mjög flókið að gera þetta er tiltölulega einfalt að gera þetta. Það eina virkilega kostnaðarsami í þessu er að mæla til dæmis prótín í stórum hópi manna 3 sinnum á ári í 3 ár. En ef við sem sagt veltum þá fyrir okkur hvað er það sem þessi gervigreindar módel gera, hvað er það sem þau gera ekki. Þau raunverulega geta gert allt sem lítur að greiningu á einkennum og sjúkdómum og svo framvegis, en eitt af því sem þessi gervigreinda módel geta ekki gert er að koma með empatíu eða samhygð inn í samfélagið. Og það er mjög interessant að þið veltið fyrir ykkur íslensku heilbrigðiskerfi eins og það er í dag, og ég veit að það sem ég segi núna kemur eftir til að vera sérstaklega vinsælt, en líklega stærsti vandi heilbrigðiskerfisins liggur í læknum. Liggur í því að það vantar svolítið, við erum orðað þannig að góður læknir, þessum góður læknir getur ekki verið án, er empatíja. Ef að góður læknir missir empatíuna þá verður hann eitthvað allt annað en góður læknir, og fólkið út í samfélaginu finnst einhvern veginn eins og læknastéttin hafi ekki hlúðað empatíinu í kerfinu eins og skyldi. Finnst einhvern veginn eins og þegar hún sé svolítið brynjuð, og finnst eins og það vanti í hana svolítið meira af ást og kærleika til annar en þeirra sjálfra. Og ég skal gefa ykkur eitt dæmi það. Núna nýlega hefur verið mikill hamagangur yfir því að læknir sem vann í 30% starfi á Landspítalanum hafi verið sagt upp. Og það er hópur af læknum sem styðja kollega sín og það er fallegt. En þeir styðja hann allt út frá réttindi læknisins, það er enginn að tala réttindi sjúklinga. Læknir sem vinnur í 30% starfi á tertiary care spítala getur ekki fylgt eftir sjúklingnum, það er að segja að hann getur aldrei orðið afburðalæknir innan spítalan. En þá vera dæmi þegar
Það var lagt fram frumvarp til laga að auka tekjur öryrkja og Læknafélag Ísland sendi inn athugasemd við frumvarpið og sagði að þeir höfðu miklar áhyggjur af því að ef það væri farið að borga öryrkjum almennilegan framfærslueyrir, þá myndi það taka frá þeim hvatninguna til að fara að vinna. Og þetta eru læknar sem að álykta frumvarpið, en það vill svo til að mjög stór hundraðshluti þeirra sem eru öryrkjar í samfélaginu geta ekkert farið út að vinna hver svo sem hvatningin Og ef hugmyndin svo að taka á vandanum sem felst í of miklu fé sem fer í öryrkja, þá verður ósköp einfaldlega að skerpa skilgreininguna á því hvað að vera öryrki og ekki gleyma því að það læknastéttin sem ákvarðar það hverjir eru öryrkjar og hverjir ekki. Og það eitt alveg sérstaklega áhrifamikið dæmi allt þetta að meðaltali þá fólki sem situr inn í þessu herbergi Þið sjáu hvað djöfulsins Læknafélagið gerir. Að meðaltali fæddust þeir einstaklingar sem eru hérna inni með 75 nýjar stökkbreytingar sem fundust ekki í foreldraum þeirra. Þeir fæddust með meðaltali í kringum 200 recombinations við endurraðanir ef þú leggur saman crossover og non-crossover. Þannig að það linnulaust verið að búa til nýjan breytileika í erfðamengi mannsins sem gegnir því hlutverki að gefa umhverfinu tækifæri til þess að velja það sem aðlagast best umhverfi sem að breytast. Og nú stöðugt verið að hóta okkur því að global warming breyti okkar umhverfi sem kalli á annars konar aðlögun heldur hingað til. En hins ber að geta að eitt af hverjum 10 börnum sem fæðast eru með eina af þessum 75 stökkbreytingum í miðjun á erfðavísi sem skemmdur fyrir vikið. Og þeir enda uppi með alls konar vandamál sem leiða til örorku. 5% af börnum sem fæðast eru með loss of function mutation í erfðavísi sem tjáður í heilann. Hvernig í ósköpunum getum við réttlætt það að framfleyta ekki myndarlega því fólki sem fæðist með vanda sem endurspeglun á getu okkar sem dýrategundar til að aðlagast okkar umhverfi. Það að segja þeir borga prísinn fyrir getu okkar til þess að halda áfram að þróast. Og svo fer Læknafélag Íslands þegar einhver pólitíkus að leggja til að við gerum betur við þetta fólk, fyrir að mótmæla því og segja ef þetta fólk með fullan maga frá morgni til kvölds, þá missir það hvatninguna til þess að fara að vinna. Mér finnst þetta ekki boðlegt, mér finnst þetta dapurlegt. Mér finnst þau ykkar sem tilheyra þessari stétt ættu núna að beygja höfuðið niður og skammast ykkur linnulaust í eina mínútu. En ég ætlaði að enda þessa skammarræðu mína á persónulegum nótum. Ég hef alltaf svona litið á Ásgeir eins og yngri bróður minn. Ég hef átt við hann alveg ævintýralega flott samskipti. Þau flottustu hafa verið á persónulegum nótum því ég hef leitað til hans í vanda. Og ég skal segja, ég bjó í Bandaríkjunum í 20 ár. Og ein af afleiðingum þess svo að ég á núna börn sem búa í Bandaríkjunum og annars þar í heiminum. Og það alltaf svolítið flókið að eiga börn sem eru í mikilli fjarlægð frá manni. Því mann langar alltaf til að hafa áhrif af líf þeirra og það reynist verið erfitt þegar þeir eru svona í burtu. Einu sinni kom Svanhildur dóttir mín í heimsókn við jólin og áttu mjög góðan tíma saman. Svo keyrði ég hann út á flugvöll og þegar ég kom tilbaka þá treysti ég mér ekki til að fara heim og ég settist á steinir í fjöru til þess að væla eins og gömul kettling. Og eins og ég geri gjarnan þá setti ég saman ljóð til þess að senda henni. Og að því fór til Ameríku þá setti ég saman þetta ljóð á ensku og það hljómar svona og heitir Back Home from the Airport. The sky was blue-gray and like it was painted in pastel, which constitute a breach of contract between me and higher power, a contract that has the sky in oil, an occasional hat of an elderly lady blue-gray in pastel,
but the sky never ever. On the frosted beach sits a duck, unfazed by the Arctic breeze, untouched by the sunsetting flames, and my head droops from the thought of all the moments we will not spend together, and it rises again in a recognition of the fact that they are meant to be this way, the lives of fathers and daughters. En það alveg sama hvað maður setur saman í væmnu ljóði, staðreyndin sú að það ekkert í lagi að hafa dætur sínar einhverstaðar í burtu og svo fara þeir eignast börn og svo verða börnin lasin, þau fá kvef og þá hringja dæturnar í mann og maður veit ekkert hvað maður á að gera. Nema ég búin að vera svo heppinn, svo oft en yfir svo langan tíma að geta hringt í Ásgeir. Og það ekki nóg með hann hafi tekið að sér að sjá það hvernig börnin eru meðhöndluð. Hann hefur tekið dóttur mína að sér, hlúðað henni, huggað hana, veitt henni þá empatíu sem að mæður þurfa þegar börnin eru lasin. En Ásgeir, fyrir þetta ég ofboðslega þakklátur, þú bara hefur ekki hugmyndum. Hann gaf mér tækifæri til að vera almennilegur faðir by proxy. Sem mjög gott fyrir mann sem annars hefur aldrei verið almennilegur faðir. En nú er Ásgeir að hætta og sem kannski skiljanlegt, hann búinn að ganga í áratugi með 2 stórar fötur í höndunum, einu í hvoru hönd, barma fullar af empatíu sem hann að útbýta til barna sem eru lasin og foreldra þeirra og fyrir það þjóðin endanlega ótrúlega þakklátt Ásgeir, hvílíkt ævistarf. Takk fyrir það. Takk fyrir þetta, Kári. Þá komum næst að þessum lið hér sem að nefndur hefur verið af litlum neista verður oft mikið bál. Og það á ekki bara við þessa einstaklinga sem að liggja þarna á bakvið, heldur á það við fjölmarga aðra sem að hafa tengst Ásgeiri einum eða öðrum hætti. Hæ Ásgeir, leitt að geta ekki verið meiri persónu á þessum merku tímamótum, en stutt kveðja hérna úr stofunni í Stokkhólmi verður að fá að duga. Til hamingju með daginn og til hamingju með þessi merku tímamót og magnaðan feril. Ég ætlaði bara að hafa þetta örstutt og meira á persónulegu nótunum og þakka þér fyrir allt sem að þú hefur gert fyrir mig. En við kynntumst fyrst þegar ég var ungur læknanemi og ótt að segja það að þú hefur haft mjög mikil áhrif á mig. Og það var í gegnum þig sem ég fekk fyrst áhuga á faginu barnalæknisfræði. Það var í gegnum þig sem ég fekk fyrst áhuga á vísindastarfi. Og þú ert náttúrulega með alveg óþreytandi, óbilandi, ótrúlega smitandi áhuga á held ég bara öllu sem þú tekur fyrir þér. Og ég held að þú hafur óneitanlega átt stóran þátt í því að ég ákvað að verða barnalæknir. Og þú ert náttúrulega líka mjög hress, jákvæður og skemmtilegur og lausnamiðaður. Og persónulega hefur verið mér mikill stuðningur, fyrirmynd og mentor og fyrir það ég auðvitað mjög þakkláttur fyrir. Þannig að einfaldlega bara takk fyrir mig, kæri Ásgeir. Njóttu þess með framundan og ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Góða skemmtun áfram í dag og í kvöld á NASA, ekki satt? Hljómar vel. Og við sjáumst vonandi bara fljótlega aftur í Stokkhólmi og þá býð ég upp á vindilinn. Hlakka til. Sjáumst. Hæ Ásgeir.
Kveðjur frá Stokkhólmi. Sæll minn kæri. Til hamingju með glæsilegan feril. Við vildum bara þakka þig kærlega fyrir alla kennslu og góðar stundir á barnaskóla hringsins. En það besta sem þú hefur kennt okkur var klárlega ryksugnaprófið sem komið í sænsk gæðaskóla hérna á Karolinska. En við ætlum að vera með smá sýnikennslu í tilefni dagsins. Hérna stöndum við fyrir framann styttuna af frú Astrid Lindgren. Og eins og sjáum þá hún mjög illa haldin blessunin af næringarskorti. Já, hún er mjög rýr og nú ætlum við að athuga hvernig ryksugnaprófið á henni. Þetta er svokallað neikvætt ryksugnapróf þegar kynnin hennar fer ekki upp í munnin á manni. Já. Ok, og nú prófum við ryksugnaprófið á honum Kristjáni, en eins og að segja að það er mjög vel haldinn. Já, kynnin hennar fór klárlega upp í munnin á mér. Þá langar mig næst að bjóða félaga. I'd like to introduce two dear friends, Aubrey and Pablo. They have been working with Ásgeir over the past 10-12 years. Great friends, and they've got something they want to share with you. Well, thank you everybody for giving us an opportunity to talk at Ásgeir's retirement celebration. I'm Aubrey Cunnington. I'm Professor of Pediatric Infectious Disease at Imperial College. Pablo Rojo, Consultant in Pediatric Infectious Diseases in Madrid Hospital, 12 de octubre. And so you've probably noticed we're going to give this talk in English. Our apologies for that. Pablo is fluent in Icelandic, but I'm afraid I've struggled over the years that I've been coming to Iceland, so we're going to go with the lowest common denominator and do it in English. We were given an interesting title for this talk by Valtýr, ESPID and the Training of Future Champions, and so we hope that we've got the brief correct, but we'll see. So the first thing is to let you know what ESPID is, because probably many of you might not know it. So this is the European Society for Pediatric Infectious Diseases, and is where we met Ásgeir, and really we will let you know a bit more, but this society really aligns into pediatric infectious diseases, what we do, and other members of our group, and it was a real place to meet and to really teach together. So Ásgeir and we followed this previous session. One of the things he does is teach, and he was part of the ESPID committee for education for several years, and he taught in several of the courses, but he was one of the Wiser Immunizer course, and everybody knows him in ESPID because of his teaching capabilities. But we're not going to focus on the ESPID contribution so much today as another element of Ásgeir's life and a chance encounter that happened in 2014 that began this remarkable chapter in many people's lives, in fact. So in that year, the ESPID annual meeting was held in Dublin, and following a very nice celebration at the end of the meeting, which involved the Guinness factory. On the bus home, Ásgeir happened to be sitting next to a young doctor from the UK called Sanjay Patel, who's pictured there. And somehow they got talking about their mutual love of Liverpool Football Club, which led to an interesting and animated conversation. And then they started talking about their shared passion of pediatric infectious disease and teaching. And Sanjay told Ásgeir about a course that he'd been running at Imperial College called A Practical Approach to Serious Infection in Children. And
was cheeky enough, I think perhaps his confidence boosted by the trip to the Guinness factory, to suggest to Ásgeir that maybe a similar course could be run in Iceland. And I think Ásgeir was probably, maybe his judgment was also slightly affected by the trip to the Guinness factory, and so Ásgeir agreed to this, and that led to an interesting adventure over the next months, obtaining funding from ESPID to run this course and then putting it together. And so the first ESPID Iceland course, a practical approach to serious infections in children, was set up for February 2015. And you can see the young, enthusiastic faculty there. There was only one problem. We had really no idea whether anyone would come to do this course. Why should they come to listen to us teaching them? But in fact, we were very lucky that we did get just enough people that the course broke even. And the feedback was so fantastic that we thought we should try and run it again. And then 10 years on, we were still running the course. So it was a great success. Yeah, and it's been a pleasure to share. We've been coming for the past 10 years, once a year, to teach with Ásgeir and to share his passion. And we have seen him teaching and his role as educator, instructor, and very important, storyteller. And explaining immunology, I think we've said, so he's really an expert on simplifying the importance of immunology in the system, and he always mentioned this idea of the orchestra. And if something is not working, you will hear the orchestra not fine-tuning, but you don't know what the problem is, but it's not sounding very well. And you can see there are several of him teaching in the course with passion and simplicity. And also the interactive teaching. So we learned so much from him on the way of the antibodies and how antibody attach. And he has a famous antibody hug that he shares with the students and have been showing us through the years. And maybe the other issue was the vacuum cleaner test, which I think, if my Icelandic served me correctly, was beautifully illustrated in the last video. I've actually never seen anyone do it, and Ásgeir, you never did the vacuum cleaner test to any of the attendees on our course, did you? So I can testify to that. Not that I saw anyway. But a real favourite of yours. So one of the things that we're always asked when we're doing education, medical education, is about what have you done to innovate in teaching? What creative ways have you come up with to help your students learn? And the Iceland course pub quiz was arguably one of the most creative ways of getting the students to really engage with the material. And in a couple of ways, it's very important. So first of all, a set of questions that the students on this course had to tackle, which didn't really have a right or wrong answer. But actually the right answer was whatever Valtýr decided was the right answer on the day, wasn't it? And then there would be a debate amongst the faculty as to why that was right or wrong. Sometimes quite a strenuous debate, sometimes almost a fight. The team that scored the highest, well, they were competing for the coveted Iceland course caps, and you can see them wearing them there. And those were often seen being sported at ESPID conferences and things with great pride by those who won them. And of course, maybe scoring high marks is not enough. So for those who, when there was a tie between teams, it had to be resolved in a different way. And so we would have a battle of scissor, paper, stone to decide who was the overall winner. Yeah, and we think that, and many of you probably agree, that teaching through cases is very important. So we did it during the class, but also walking around, and even going, like the third day of the course was visiting very beautiful Iceland, and it was something else that we could visit the country, your country, but also doing teaching in the bus or going back home or having pizza together. But I think something that Ásgeir taught us that's really important is that education isn't only about what you need to know to pass your exams or to do your jobs. There's far more to it than that.
And so having an open mind to learn new things is really important. And he introduced into this course a guest lecture, which the attendees were not told about what the topic was going to be in advance, and they usually assumed it was going to be a guest lecture on something related to infections or immunology. But instead, we had fantastic speakers coming to tell them about something amazing related to Iceland, for example, the geology and the volcanic eruptions, or Rax doing a showcase of his latest portfolio of photographs. And well, this one, you can tell us whether you think it went well or not. This was the Icelandic football clap, I believe. I think they needed more practice. Let's move it on. It's me? Okay, and then I think the other thing that Asgeir taught us all while we were teaching on this course with him was about the importance of making your students feel greatly valued. And you did that in a number of ways that I really admired. Number one was, as the students all came in on the first day from many countries around the world, Asgeir could greet them in their own language for probably about 50% of them. I don't know how many languages you speak, Asgeir, but it seems to be a remarkable number that you're at least passable in. He made sure that for every student there was a beautiful certificate signed by every single one of the course faculty, laid out beautifully so they could take them home. And he really made himself a part of the group with the students, coming on these tours to places like Gullfoss and Thingvellir, where you've probably been a million times and you're fed up with the sight of it, but you still came to entertain the students and be part of the group with them. And they really loved that. And you know him as well, so he's not only teaching well, but also with fun. And we heard Bruce Springsteen mentioning it, so really having fun together. And we really built together a fantastic friendship. So you can see here, and we mentioned already, but obviously it was Valtir as well, me from Spain, Jethro, Sanjay, and Aubrey from the UK. And we learn a lot on that as well, not to take oneself too seriously. So we ran this course from 2015 to 2025, and we kept doing it because the feedback was phenomenal. I loved this question that we used to ask them. It was free text. What would you say to your colleagues about this course? And the answers were always so encouraging. Game changer, you should go, best course ever. This word cloud is made from the answers that we got from the 300 plus attendees on this course over 10 years. And you can see, I think they thought it was fabulous. So thank you, Asgeir, for allowing us to host this in Iceland and making it such a success. And it was mentioned before, but also in ESPID, it was recognized the level of teaching that he had. So he received this ESPID Distinguished Award for Education in 2024, and he gave a nice talk on that as well. So did we train the future champions of ESPID and of paediatric infectious disease, Asgeir? I think you did. We had more than 300 attendees on this course over the 10 years that it was running. And many of them have gone on to be consultants in paediatric infectious disease. Some have gone on to be professors, some in other academic posts. All of them inspired, and a community who still stay in touch. We have a WhatsApp group for every course that we ran, where they communicate and share their clinical dilemmas with each other and help each other to solve problems that they're facing in their day-to-day work. And I think this is perhaps one of the most flattering things, which is that two of the alumni from the early courses set up their own course. They were paediatric emergency medicine specialists. They came on the Asgeir's course and then went away to set up their own paediatric emergency medicine course, modelled exactly on the format of the course that we ran. And finally, we really got a fantastic friendship. So as I mentioned, these are the 7 members of the group. And I think the people that attended the course also like very much the way we worked together, the good relationship we had, and the friendship we showed during the course that
is forever and for life. Thank you very much, Asgeir. So thank you, Pablo and Aubrey. So next in line, næstur á dagskrá Mikael Clausen sem ætlar að sýna einhverjar myndir og sitthvað fyrir hann. Já, ég ætla að þakka kærlega fyrir það að ég er fyrsti sem kem hérna upp það sem ekki er klappa fyrir þegar hann gengur upp. Ég veit heldur ekki af hverju ég var fenginn í þetta, svona hlédrægur og tilbakamaður eins og ég er. Og hérna, ég ætlaði að vera með, ég var beðinn upphaflega að vera með tónlistaratriði hérna og ætlaði að spila fyrir ykkur á blokkflautuna, en það sem að tæknin hérna hefur verið, ég þekki tæknina hérna, þannig ég ákveði að sleppa því og vera bara að sýna nokkra myndir af Ásgeiri. Og ég kynntist Ásgeiri fljótlega eftir að hann kom til Íslands 1994 aftur úr sérnámi og ég kom sjálfur á sama tíma og ég var starfandi þá á Barnalæknir á Akureyri og Ásgeir kom, við fórum saman ferð til London og þannig kynntist ég honum og ég sá strax að þetta var maður mínu skapi og við líkaði strax mjög vel við hann. Og ég fekk hann til að koma til Akureyrar vorið á eftir til að halda fyrirlestur, það var í maí, 18. maí og hann spyr mig þegar við erum að labba niður á veitingastað og fara að borða og hann spyr hvernig líka þér hér á Akureyri. Ég er ekki frá Akureyri, sem sagt frá hérna höfuðborgarsvæðinu og þá snjóaði og það var gengum þetta og Ásgeir var ekkert voru að vera klæddur, það var kalt og svona. Ég segi að ég er mikil skíðamaður, ég hef mjög gaman að skíða en þetta er full mikið. Ég hef heimþrá. Og það var til þess að ég fór svo aftur suður og starfaði það síðan árið 99. En það er nú annað handleggur. Það er engin maður á Barnaspítalanum sem ég hef hlegið eins mikið með eins og Ásgeiri. Og haft mjög gaman, við getum alltaf hlegið og létta strengi. En hins vegar hefur við starfað saman bæði í klínikinu og í vísindum og það hefur aldrei fallið nokkuð skuggi á það. Ég ætlaði ekkert að hafa, því að ég hef tekið undir allt sem búið að segja Ásgeir hérna og ég ætla ekkert að hafa einhverja langlóku það og ég ætla að voru myndir, ég baði fólk að senda mér myndir líka, fólk tók mjög vel í það. En svo eru myndir úr safni Barnaspítalans og ég dróði þetta saman. Ég veit að hann er svo mikil Bruce Springsteen maður og ég ætla að hafa svona góða músík undir, Bruce Springsteen, en ég á ekki eina plötu með honum, en ég á allt safnið hans Hallbjarnar Hjartarsonar og en einhvern veginn reddaðist þetta allt á síðustu stundu. Og hvernig eigum við að sleeping front porch lights.
until the stores align as the evening's underway. Things been a little tight, but I know they're gonna turn my way. And the girls in their summer clothes, in the cool of the evening light, the girls in their summer clothes pass me by. Frankie's diners, no friend on the edge of time. I was trying to find my way home, but all I heard was a drone bouncing off a satellite, crushing the last lone American night. This is radio nowhere. Is there anybody alive out there? This is radio nowhere. Is there anybody alive out there? I was sitting around a dead dial, just another lost number in a file, dancing down a dark hole, just searching for a world with some soul. This is radio nowhere. Is there anybody alive out there? This is radio nowhere. Is there anybody alive out there? Is there anybody alive out there? I just wanna hear some rhythm. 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 I want 1,000 guitars. I want the pounding drums. I want 1,000,000 different voices speaking in tongues. This is radio nowhere. Is there anybody alive out there? This is radio nowhere. Is there anybody alive out there? Is there anybody alive out there? I was driving through the misty rain, searching for a misread train, bopping through the wild blue, trying to make a connection with you. This is radio nowhere. Is there anybody alive out there? This is radio nowhere. Is there anybody alive out there? Is there anybody alive out there? I just wanna feel some rhythm. I just wanna feel some rhythm. I just wanna feel your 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 rhythm. I just Takk hérlega fyrir þetta Mikael, skemmtilega myndir og músík. Hallbjörn Hjartar í essinu sínu. Þá komið að síðasta hluta þessa málþings og fyrir Hildu Gunni og börnin hans Ásgeirs, þið eru kannski orðin pínu þreytt á að heyra alla tala svona vel pabba. Þetta ekki alveg búið, það smá eftir ennþá. En þessi hluti verður sem sagt þannig að það eru nokkur erindi og úr ýmsum áttum og endar síðan með því að Ásgeir hefur sjálfur beðið að fá orðið og
og þegar því lokið að þá málþinginu formlega lokið og þá geta allir farið heim og fengið sér að borða og mæta svo á NASA klukkan 8. En fyrstan langar mig að bjóða velkomin hér Reyni Tómas Geirsson sem prófessor emeritus í kvensjúkdóma og fæðingarlækningum. Hann baði sérstaklega að fá að koma og segja nokkur orð til Ásgeirs. Reyni, gjör svo. Takk á sér kæri Ásgeir og Hildigunnur og góða samtalsfólk og vinir. Ég fékk þann heiður að eigin ósk að fá að færa þakkir og heillaóskir til Ásgeirs frá eldri systur Barnaspítalans, kvennadeildinni og minnast bara þíns farsæla ferils. Ég áratug eldri heldur en þú, eða rétt rúmlega það. Og ég mun auðvitað geta áfram miðlaðir svolítið eins og fyrir af reynslu minni þegar þú fylgir í kjölfarið og fer líka á svona eftirlaunaldurinn. Kannski munurinn á þér og mér sá að það hefur aldrei verið haldið svona kveðjumálþing fyrir mig. Þannig ég vona að það verði ekkert endilega. Ég fæ ennþá að hafa svona kort og mínir gamli yfirmenn hafa leyft mér að vera þegar að vísu sett mig eins og maður gerir alltaf með gamla hluti niður í kjallara. En þar búið að vera fínt að vera og ég veit að það verður mikið nauðsyn á því að þú miðlir áfram af þinni visku og reynslu til eftirmannana sem að koma í kjölfar þitt. Þannig að ég vildi gjarnan ráðleggja þeim að setja einhvers staðar, ég veit að það ekki almennilegu kjallari undir Barnaspítalanum, en það pláss á skrifstofunni minni, ef þú vill. Nú, aðalatriðið verður þá að skipta sér ekkert af því sem þeir að gera þarna efri hæðan. Þeir verða þá að vera í friði en þeir vilja gjarnan að þú geti spurt þig svona endrum eins ef það eitthvað alveg sérstakt sem að þeir þurfa að gera, eða fá að vita. Ég var reyndar talsvert glaður fyrir 30 árum þegar að ég frétti að þú varst að verða prófessor. Ég náttúrulega fletti þér upp og spurðist fyrir þig og sá að það var að koma mjög gott nýtt vín á gamlu bergina á Barnaspítalanum og þannig hefur þetta nú reynst vera. Ég held ég að verið einn svo fyrsti á spítalanum sem skrifaði þér til þess að segja, ég hlakkaði til að fá þig. Ég hafði að vísu ekki gert mér almennilega grein fyrir því að til þess að þetta gæti nú fullkomlega lukkast, þá þurfti ég eiginlega að kunna meiri í ónæmisfræði. Vegna þess að þú hefur aldrei orðið þreyttur af því að segja öllum það að ónæmisfræði sé kjarni allra læknavísinda. Að vísu það svo að það verður ekkert til nema í læknisfræði nema það sé alltaf stöðugt í gangi getnaður, fósturvöxtur og fæðingar og allt það sem varðar mitt fag. En ónæmisfræðin óneitanlega mikilvæg vegna þess að kallinn þarf að þola konuna og konan þarf að þola kallinn í bókstaflegum skilningi í snertifletinum á milli karlsins og konunar sem í fylgjunni og í vefjónum sem tengjast fylgjunni. Þannig að það verður kannski að segja að þú hefur rétt fyrir þér í því að ónæmisfræðin kannski með því allra merkilegasta og mikilvægasta. Ég vil ekki alveg segja að það mikilvægasta, en í læknisfræði skiptir það ákaflega miklu máli. Við byrjuðum á því að fá nemana sem voru í verklegu námi á
4. ári og seinna 3. ári í svona sameiginlegan hóp sem var kallað föstudagshópurinn. Og þar vorum við að kenna þeim og við byrjaðum alltaf á því að við vorum þetta 2 saman og einmitt barst talið að hvað var nú merkilegra, fæðingafræðin eða ónæmisfræðin. Og það var svona skemmtilegt skens á milli okkar, léttleiki og skens við læknanemana. Og það var mikill metnaður fyrir hönd læknanemana. Við þjálfuðum þá á endanum á því hvernig átti að flytja erindin, hlustuðum á nemendur hvors annars og þetta var að svolítið fyrirmynd held ég í deildinni. Að kenna ungum verðandi læknum hvernig þeir áttu að bera sig að við rannsóknir og hvernig þeir áttu að bera sig að við að kynna rannsóknar. Ég og við á kvennadeildinni, við viljum bara þakka þér fyrir samstarfið þessi undanfarin 30 ár. Það var auðvitað náið samstarf því að við vorum, það var sýnt mynd hérna áðan þar sem þú bentir á staðinn sem átt að byggja barnaspítalanum sjálfsögðu við hliðina á kvennadeildinni. Og partur af barnadeildinni var svo sem til á kvennadeildinni eins og hún var kölluð upphafi og það var vökudeildinni. Eins og hún hét, hún kom náttúrulega með óks inn í barnaspítalan frá okkur á kvennadeildinni. Nú, það var ýmislegt annað sem þurfti að samhæfa til dæmis í ofbeldis og misnotkunarmálum og í því hvernig þurfti að handla kvensjúkdóma og koma ykkur á barnadeildinni í skilningum það að konur þurfi ekki endilega að vera orðnar 18 ára. Það eru til konur sem eru yngri en 18 ára og þær heyrum til kvennadeildina frekar heldur en barnadeildina. En þetta var bara gott samkomulag. Svo ég ætla bara fyrir hönd okkar á kvennadeildinni að færa þér svolítið blómbönd og þú máttu við að færa hittikunni hann. Við hittikunnur eigi að fara. Og mundu eftir því að halda í korti. Kæra þakkir, Reynir Tómas. Næst ætla ég að bjóða hér á svið aukaatriði, bónusatriði sem kostar ekki neitt. Björn Rúnar Lúðvíksson syngja lag og segja brandara. Nei, gjörðu svo vel, Björn Rúnar. Kæri Ásgeir, ég eiginlega bara ennþá í sjokki og þess vegna var ég nú ekki búinn að senda Valtýr óskum það að fá aðeins að segja örfá orð. Ég laug nú náttúrulega á honum að ég myndi bara vera einhverja 2 mínútur en það eru núna akkúrat 26 ár síðan að ég kom hérna heim frá sérnámi í Bandaríkjunum og þá sá ég strax að þarna var maður sem deildi ástríðu minni ónæmisfræði. En hann deildi líka annar ástríðu sem eru fluguveiði og þetta hefur verið ótrúlega skemmtileg vegferð og ótrúlega gjöfult samstarf á mörgum sviðum og þá sérstaklega í ýmsum nemaverkefnum og rannsóknarverkefnum. En það sem hefur verið líka ánægilegt að hafa þennan ágæta félaga minn sem ég kalla vinn minn til að ræða ýmis svona erfið mál sem koma oft upp bara svona í önnum dagsins og það hefur aldrei legið á góðum ráðum. En það nefnilega Ásgeir hann svo hress og skemmtilegur og ég frekar fúllyndur og þannig að þetta hefur verið svolítið svona good cop, bad cop. En Ásgeir, ég ætla líka að þakka þér fyrir og minnast á kannski 3 mál. Í fyrsta lagi þá kom ég á máli við Ásgeir fyrir allmörgum árum síðan og fór að ræða hlut sem að snýr mikið okkar á þessu sem eru meðfæddir ónæmisvanda. Og hvort að við ættum að
fara að skoða það að skima fyrir meðfæddum ónæmisköllum á Íslandi. Þá var ég svo heppinn og hafði verið í samstarfi við Lennart Hammerström sem prófessor í Svíþjóð og sem var að innleiða þetta þá þar á hluta Svíþjóðar. Og eins og alltaf þá bara Ásgeir, hann tók þetta svoleiðis á lofti og ýttu þessu af stað og í rosalega flottu samstarfi við og sameindalæknisdeildina og aðalmaðurinn situr nú hérna, Leifur, að þá tókst okkur sem magnað að koma þessu á fót fyrsta land í heiminum, tekið eftir, 2018 og hefur núna haldið áfram og núna alfarið stýrt af og sameindalæknisfræðinni og náttúrulega Barnaspítalanum með Ásgeir í forystu. Mér finnst þetta að vera afrek. Annað sem að mikilvægt að nefna og það það hvernig að Ásgeir hefur verið mikill áhugamaður notkun og mótefna og hvernig við notum það í lækniskyni. Og við höfum verið að taka þetta saman núna að verða 20 ár og gefa okkur gríðarlega mikla og góða innsýn inn í það hvernig best sé að gera þetta og við komum síðan og Ásgeir var með mér í því að innleiða klíniska leiðbeiningar sem nú eru notaðar yfir allt landið þessa meðferð sem skiptir mjög miklu máli og skiptir líka kannski það sem að Kári kom hérna svo vel inn á áðan að það þessi umhyggja fyrir sjúklingunum okkar og það það sem hann brennur fyrir. Og það kannski svona í lokin að þá var að nefna annað sem að var okkur gríðarlega mikið ánægjuefni á ónæmisfræðideildinni, þar sem að við okkur tókst að fá viðurkenningu sem Center of Excellence og World Allergy Association sem var alveg stórkostlegt og gaman, en það hefði engan veginn tekist nema við vorum í svona öflugu samstarfi og samvinnu og nánu samstarfi við Ásgeir og hans góða fólk á barnadeildinni með miklum og góðum árangri í vísindum. Og það þetta sem að háskóla sjúkrahús gengur fyrir, það vísindi, kennsla og þannig tryggjum við framþróun læknisfræðinnar. En sko reynir að þú veist að tala sko að fæðingin væri fyrst, en við Ásgeir vorum með mjög skemmtilegt málþing ásamt Mikael og fleirum á læknadögum áhrif örvuflórunnar. Og þar kom klárt í ljós að það ekki nóg með að það ónæmiskerfið og örvuflóran í samstali við miðtaugakerfið sem ákveður makavalið. Þannig að til að fá getnað þá verður ónæmiskerfið að virka. Og ekki nóg með það heldur, svo hef ég sagt við læknanemana það sem ég nú prófessor í ónæmisfræði að sko fæðing ekkert annað en ónæmisfræðileg höfnun, en við getum talað það seinna. En að lokum að þá það hitt sem að alveg ótrúlega erfitt og það liggur við að ég þurfi nú bara aðeins að taka á mér til að klökkna ekki þetta að eiga svona góðan félaga og það sem hann hefur kennt mér og ætti að kenna okkur öllum, sérstaklega þegar það kemur að umhyggjusjúklinga og það hvernig við vinnum upp sjúklinga, þetta teymi. Og ég var nefnilega fór með föður mínum, við erum nefnilega miklir andstöður í fótboltanum, en það var nú svona núna jafnt í KR Stjarnan einvíginu Ásgeir. En ég Gunners og hann náttúrulega púlar eins og þau komið í ljós hérna. Og ég far á Anfield núna milli jól og nýjárs með föður okkar og systkinana. Og þar þetta stórkostlega orð, you never walk alone. Og það finnst mér svo sterkt með Ásgeir, að með þig, og það það sem þú hefur kennt mér, að það þetta teymi eða you never walk alone. Og með það þá bara þakka ég fyrir mig og aftur innilega til hamingju. Kæra þakki fyrir þetta og þessi loka orð hérna minna mig á lag úr kvikmyndinni Lion King sem að mörg ykkar hafa kannski séð og þar textin einmitt svona: If you want to go fast, go alone. If you want to go far, we go together. Og
ég held að þetta rýmur nokkuð vel við það og við tengjum öll við þetta. Þá komið að þessum lið. Það var mjög fróðlegt að sjá hvað gerist núna. Haldið ykkur fast. Það var eitthvað búið að minnast á KR. Ásgeir, Armindan, ég óska þér hamingju og farsælan feril. Ég á allt KR-lið sem góða kveður. Sjáumst þú í sumar. Áfram KR. Ekkert meira hérna. Ok, þá færum við bíðum aðeins með vídeónu sem átt að koma hérna en Sigurveig og bjóða þér að koma. Ásgeir, innilega til hamingju með daginn og allt þetta sem búið að telja fram. Þú ert einstakur maður og skilur svo mikið eftir hér og átt eftir að skilja mikið eftir og þú ert ekki tættur örugglega, þú ert farið hérðan. En það sem að ég gerði, ég spurði gervigreindina, hvað veistu Ásgeir Haraldsson lækni? Hún sagði, prófessor Ásgeir Haraldsson er þekktasti barnalæknir og klínisku vísindamaður á Íslandi með langan feril í bæði læknisfræði, rannsóknum og kennslu. Það var ekki hægt að orða þetta betur í einni setningu, held ég. Þannig að, en ég kynntist hér eiginlega fyrst þarna á vettvangi EGID, það er European Group for Immunodeficiency. Það varst þú nemandi eða þú varst að læra ónæmislækningar úti í Hollandi og ég var ein frá Íslandi alltaf að fara á þessa fundi og þetta var svo ótrúlega gaman að hitta þig þarna í Lugano í Sviss og það var akkurat þeim fundi sem var ákveðið að breyta þessum áhugamannahópi í Society, í European Society for Immunodeficiency. Þar var Alain Fischer frá Frakklandi leiðtogi. Hann er mjög góður vinur Ásgeirs og Ronald Sieger, hann var formaður samtakanna, hann er líka mjög góður vinur Ásgeirs, hann er mjög vel tengdur. Og markmið þessa félagskapar var að búa til registri fyrir immunodeficiency í Evrópu. Og Lennart Hammerström sem að leiddi þá vinnu til að byrja með. En hann Ásgeir, hann heillaði alla. Ég man bara eftir kvöldi þarna á einhverju torgi niðri í Lugano þar sem að hann stóð og það var bara fjöldi manns í kringum hann. Hann sagði sögur og brandara. Ég held ég hafa aldrei hlegið eins mikið. Ég var svo hrifin af þessum manni. Hann var náttúrulega stórglæsilegur, hávaxinn og skemmtilegur. Þannig að þarna tókst með okkur ágætis vinátta. En varðandi registri að það var nú umkvæði Björns Rúnars kannski en í samstarfi við Ásgeir og Þorgeir Harðarsson sem var það læknarinn með á ónæmisfræðinni að tóku saman sem sagt algengi epidemiologi sem sagt primary immunodeficiency á Íslandi og það reyndist vera 18,8 á 100.000 íbúa sem er mjög hátt. Þetta er ótrúlega verðmætar upplýsingar. Við vissum ekki að það væri svona mikið meira kannski hér heldur en annars þar. Nú, þitt sérsviður rannsóknin alltaf hafa eins og fram hefur komið, sérstaklega barnalækningar, klínísk ónæmisfræði, smitsjúkdóma barna, bólusetningar og ónæmisviðbrögð. Og þar fór saman okkar áhugi vegna þess að ég fór inn í mikla rannsóknarvinnu á pneumokokka bólefnum, sem margir vita kannski, og sem endaði með því að ég varði doktorsritgerð 2009 og þar var Ásgeir minn opponent
Ég verð að segja þannig, ég hef kannski aldrei sagt það við þig, Ásgeir, en hvað það var gott að hafa þig þannig hinum megin að láta þig spyrja mig, vegna þess að þú studdi mig, þú spurðir svo jákvætt og uppörvandi, það var svo þægilegt að eiga þetta viðtal við þig og ég núna bara þetta mörgum árum seinna þakkaði kærlega fyrir. En þetta var sem sagt sú stund. Það vantar. Síðan í framhald af þessu að þá hellti þú þér út í epidemiológiska rannsóknir á pneumokokkum og sýkingum þeim tengdum eftir að var farið að bólusetja hér 2011 eins og kom fram hjá Kalla. Og síðan bara hrundi inn alls konar pappírar. Þú hefur birt svo mikið að þessu leiti og fyllt upp í margar spurningar og þar vitnað í þessa greinar svo hundruðum skipti. Nú, svo það vísindavinnan og þú skilur eftir þig mikið innlegg. Það líka ertu kennari af Guðs náð og ég held að þú sér þessi gæi. Sjáðu, þetta gæti verið ónæmisfræðin sem enginn skilur, en þú presentir hana með þessu ótrúlega skemmtilega fasi, býr til góða sögur, leikur það fyrir nemendurna og þetta ofsalega gaman að hlusta á því kenna. Nú, þú ert fyrst og fremst barnalæknir og ég hef alveg orðið vitni að því þegar þú ert að tala við börn, þegar þú nálgast þau á þeirra forsendum. Þú hefur alltaf einhverja sögu að segja og þú finnur alltaf einhvern sameiginlegan flöt. Þannig að börnin skynja þessa einlægni og þau fá traust á þér. Það það sem svo einstakt við þig. En þú hefur líka gert fleira. Þú hefur tekið þátt í mótun og þróun barnalækninga á Íslandi. Þú hefur unnið að stefnumótun og umræðu stöðu vísindarannsókna í heilbrigðiskerfinu og verið bæði í klínísku starfi og akademíu og þú hefur verið málsvari þessa. Ég leyfði mér að fara inn í eina ritstjórnargrein sem þú skrifaðir í Læknablaðinu 2023 og þar segir þú að það ljóst að frá aldamótum hefur dregið verulega úr heilbrigðisrannsóknum á Íslandi sem vissulega verulegt alvarlegt vandamál. Rannsóknir eru undirstaða þekkingar. Þekking leiðir til framfara. Framfarir í heilbrigðisvísindu leiða til betri árangurs. Framfarir skapast af rannsóknum allan heim. Þessar framfarir eru hraðar og miklar og þekking gærdagsins verður fljótt gömul. Þetta bara eins og ég heyri hann Ásgeir segja þetta. Og það eitt að rannsóknir og kennsla fari fram á heilbrigðisstofnunum leiði til betri árangurs og meira öryggis í meðferð sjúklinga. Og að lokum að vanmat og nauðsyn öflugra rannsókna og þekkingarleitara alvarlegt mál. Vanmat á þeirri hættu sem því fylgir að hunsa vísindi kann að reynast dýrkeypt. Flott, ég var að vekja athygli á þessu. En svo hefum við líka átt öðruvísi samvistir. Við höfum farið á ansi margar ráðstefnur saman, þá sérstaklega á þessar ESIT-ráðstefnur. Þetta var 18. ESIT-fundurinn, þessi sem ég talaði áðan var 50. Þannig að við höfum sem sagt í 23 ár farið annarkvört ár alltaf á þessar ráðstefnur og það alltaf rosalega gaman eins og þið sjáum. Þannig nú Valtýr og svo þetta Andri Leo Lemarki sem nú framtíðar ónæmis og blóðlæknir. Vonandi kemur hann einhvern tímann heim. En það sem sagt alltaf gaman hjá okkur. En svo það þetta. Þannig hann, ég svo heppin að geta veitt með Ásgeiri nokkru með mörgu sinnum réttara sagt í Hafnarfirði og víðar. Þarna tekin mynd af honum þar sem hann úti á með Hildigunni. Ég grunum að Hildigunni hafi veitt þessa risarregnu. Ég veit ekki að hverju Ásgeir fékk myndina.
En hann getur líka veitt sjálfur, sko. Hann þarna með risahæng. En hann hefur rosa gaman að toga það á landi og kvelja á svolítið þannig. En svo hann ofboðslega góð við á eftir. Ég man aldrei eftir að hann hafi drepið fisk, ekki þegar að við höfum veitt saman. Þarna fekk þessi bara að synda í burtu. En getur hann meiri svona harðhendur við kollegana, þá kemur það alltaf. Ég veit ekki hvað þessi kassi að gera þarna. Hann spillir fyrir. Þetta bara, þið sjáið, hann fer síðan mjög mjúkum höndum með vin sinn Má, sem ekki gat verið hérna í dag. Mér langar aðeins að tala nafnið þetta, Ásgeir, því að ég er óskaplega vænt þetta nafn. Þetta tekið einmitt í útskriftarveislunni minni. Tengdafaðir minn heitir Ásgeir Guðmundur Jóhannesson. Sonur minn heitir Ásgeir Bjarni Lárusson. Þú átt konu sem heitir Hildigunnur, hann á konu sem heitir Gunnhildur. Og það annað par í minni fjölskyld sem heitir Ásgeir og Hildigunnur. Mér finnst þetta svo ótrúlega sérstakt. Þannig að þetta, ég get alveg svarið að þetta á mjög vel saman. En já, þarna áttu nú að koma bara þakkarorð. Takk fyrir allt sem þú hefur gert fyrir ofnæmis- og ónæmislækningar, Ásgeir. Frábært að hafa þig það og ég vona að við eigum eftir að njóta þín ennþá lengur. Ég með kveðju frá Félagi íslenskra ofnæmis- og ónæmislækna. Það sem að við ætlum að gefa þetta smá vönd í tilefni af þessum tímamótum. Farðu nú vel. Bara verið að keyra vínið hérna fram hjá hérna. Jú, komið sæl. Sólmundur Hólm heiti ég og ég formaður Liverpool samfélagsins og með mér Baldur Kristjánsson og ég varaformaður samfélagsins. Og það eru stóri hlutir að gerast fyrir okkur núna og auðvitað hefur ykkur líka því að hann Ásgeir, doktor Ásgeir Haraldsson að hætta störfum. Stórafmæli í ár. Já, 70 á árinu og búinn að gera mikið fyrir börnin í gegnum tíðina. Auðvitað verið mest í barnalækningum og bjargað lífum þúsunda barna á sínu ferli. En það ótrúlegt hvað hann hefur getað sinnt þessu starfi vel því við vitum að hann hefur aldrei verið fullkomlega með hugann við það. Því hann hefur yfirleitt verið að hugsa gengi Liverpool og það hefur verið upp og niður á þessum áratugum sem hann hefur stuttað. Já, og maður segja hann hafi bjargað þúsundum samfélagsþegna í Liverpool samfélaginu. Já, og núna einmitt horfir til breytinga því að hann 70 og að hætta að vinna og getur þess vegna farið að einbeita sér full time að Liverpool samfélaginu og við erum auðvitað mjög ánægðir að fá hámenntaðan einstakling í fullt starf við að vera fárveikur Liverpool maður með ólæknandi Liverpool veiru og það í góðu lagi, við höfum hana líka og okkur langaði því tilefni að heiðra hann og það bara með því að gera doktor Ásgeir 70 mannina heiðursmeðlum í samfélaginu. Þetta heiðursmeðlimur Liverpool samfélagsins núna og núna viljum við bara fá hann á fullt í að einbeita sér að Liverpool samfélaginu. Það veitir ekki af, það erfitt hjá okkur núna, við þurfum að vera að halda, skýtt með börnin, þú er búin að gera nóg fyrir þau, velkomin til starfa og til hamingju með starfsfólkið. Já, ég myndi þakka fyrir. Já, það búið að greina þetta og þetta reyndist bara að vera varaþurrkur.
Já, þannig að það mjög gott að gefa honum bara það sem kallað varasalvi, bera á hann varasalva 2-3 á dag og þá ætti þetta lagast, já, mjög hratt. Nei, það ekki lyfseðilsskylt, þetta bara út í búð, já. Labell og flott, já, það virkar vel. Segðu það? Já, takk fyrir, já, takk. Það vita ekki margir, en við Ásgeir Haraldsson höfum átt í mjög góðu samstarfi undanfarin ár. Þetta hefur nú ekki farið hátt, en við höfum svolítið verið að leysa hvern annan af. Við komumst að því fyrir rúmum 20 ára síðan þegar við fórum að kynnast betur við Ásgeir að við erum með svipaða rödd og fólk ruglar okkur oft saman. Ég veit að Ásgeir hefur fengið mörg símtöl þegar að fólk hefur haldið að hann var að tala í útvarpið og það hefur reyndar verið ég þá í þeim tilfellum og líka fólk hefur heyrt hann syngja jólin sérstaklega og svona verið að furða sig á því hvað þessi læknir að vilja upp á dekk. En þetta raunin og við höfum leyst hvern annan af í gegnum árin núna í svona 20 ár. Ég hef þá tekið símatíma svolítið mikið fyrir Ásgeir ef hann upptekinn við annað og hann hefur á móti leyst mig af mikið í útvarpi og hann hefur stýrt mörgum útvarpsþáttum undir mínu nafni og ég vil gera það bara betur en ég fekk launahækkun til dæmis eftir að tóka sér síðdegis útvarpið fyrir mig í 2 daga þá hækkuðu launin mínu 20%. Takk fyrir það, Ásgeir. En þetta svona fyrirkomulag sem að við höfum haft og kannski get ég sagt eina sögu af því þá lista mig af á jólatónleikum Bakalúts. Þetta svona 5-6 ár síðan. Og hann söng þarna einhverja 5 tónleika fyrir mig. Ég var upptekinn við eitthvað annað og ég tók einhverja 30 símatíma fyrir hann á móti. Og það fór þannig að það varð af þessu mikið ónæði fyrir mig. Það var mikið af konum að hringja í mig á kvöldin sem vildu kynnast mér betur eftir þessa framkomu. Þetta var fyrir nokkrum árum síðan ég var með aflitað hár og Ásgeir fór bara í það, hann aflitaði bara sér hárið og það þurfti reyndar að þynna það töluvert, hann með mun þykkara hár en ég, en þá meira sér. Og þetta fyrirkomulag hefur bara gefist vel fyrir okkur báða. Og ég vona nú að við getum haldið þessu áfram, þó að Ásgeir sé nú eitthvað að draga saman seglin og mæta eitthvað stópult í vinnuna skils mér á næstunni. Þá alltaf þörf fyrir aflýsingar hjá mér, sko. Bæði í útvarpi og tónleikum. Og ég var nú að hugsa, sko, við erum nú að fara að gera plötu hjá Bakalúti. Það svona næsta mál á dagskrá hjá okkur að taka upp plötu. Og ég sé nú fram og ég gæti verið eitthvað vant við látin og þá þarna eitthvað svona, það nú ekki mörg lög, kannski 8, sem ég sé fyrir mér að hóa í Ásgeir til þess að leysa mig af. En Ásgeir minn, takk fyrir samstarfið öll þessi ár og takk fyrir að hafa svona bjargað mínu ferli og til hamingju með áfangan og þessi miklu tímamót. Bestu kveður. Sæll Ásgeir, Hrafn hérna. Þetta nú stór tímamót hjá þér. Ég ætla að þakka þér fyrir samstarfið. Ég átti nú 3 góð ár á Barnaspítalanum og það var rosalega gott að starfa með þér. Ég ætla að þakka þér fyrir bæði það að vekja neistann á barnalæknisfræði og svo hefur einhvern veginn tekist að hjálpa til við að viðhalda því. Þannig að það ekkert annað sem að kemst að hjá manni. En það eitt, eftir öll þessi próf sem búin að leggja fyrir okkur sérnámslæknina, þá verði ég bara að fá að vita eitt. Mikki refur, hann grænmetsæta eða ekki? Ég búin að lesa þessa bók, spjaldan á milli og ég bara kemst ekki að niðurstöðu. Þú verður að skila þessu til mín. En
Takk fyrir allt saman. Kæra Ásgeir, ég vil á þessum stóru tímamótum þakka þér kærlega fyrir tíman á Barnaspílara Hringsins sem við áttum saman fyrir ekki svo mörgum árum síðan. Kúrsinn á 5. ári minnist ég með hlýju í hjarta. Það var þá sem að ég sannfærist að barnalæknisfræði væri málið og sé ekki eftir því í dag. Þú átti stóran hluta í þeirri ákvörðun og ég þakka þér fyrir það. Þú hefur kennt mér mikið, bæði fræðilega og bara manneskjulega, að koma faglega og hlýlega fram við bæði börn og fullorðna og foreldra og með fræðilega þekkinguna af vopni hefur nýst sér vel. Mörg gullkort sem að ég gleymi seint. En það má ekki gleyma því að þetta snýst ekki bara fræðilegu, læknisfræðilegu þekkinguna. Það skiptir líka máli að vita hver skrifa Múmínsnáðana, þekkja til Lilla Klifurmús og vita að 1 kíló margarín grunnurinn að öllu. Það það fyrsta sem fer á steikapottin og þar hef ég komist langt og líka heima fyrir. Nei, alveg talað, ég vil enn og aftur þakka þér fyrir tækifærin, trúna og þekkinguna sem að þú hefur, ausið frá þér. Og nú efast ég ekki að lífið heldur áfram að vera skemmtilegt hjá þér. Því ef það ekki skemmtilegt, þá jú hægt á að verði leiðilegt og það ekki skemmtilegt. Þakka þér aftur og bara eitt að lokum. Ég sannfærður að það sé eitthvað sannleikskorn til í þessu hér. Bogi. Ónæmisfræði. Veistu hvað það Ónæmisfræðin allstaðar. Mér að segja hér í þessu herbergi. Þú sérð hana þegar þú kveikir á sögukerfinu. Þú sérð hana þegar þú horfir í eyra. Þegar þú þreifar eitla. Þetta ónæmisfræði. Allt ónæmisfræði. Allt ónæmisfræði. Blessaður og sæll, kæra Ásgeir. Það Dr. Ice Cowboy sem talar frá Stokkólmi. Ég var nú bara að koma úr reiðtúr, það smá móður. En ég frétti að vera stór dagur hjá þér í dag. Kominn tími til að leggja skóna á hilluna. Og það ljóta komið margar tilfinningar. Geti ímyndað mér. Ég svona í tilefni dagsins ákvað að líta aðeins yfir ferilinn hjá þér og þetta bara drullu flottu ferill. Mér finnst það eiginlega ótrúlegast það sem hún heldur með bæði Liverpool og KR. Hvað hefur þú afrekað? Svo ákvað ég að kíkja aðeins á rannsóknirnar, svona aðeins verið að fletti gegn þess að vera að rannsaka í gegnum árin og þetta bara mjög impressive sko. Það verður greinilega söknuður af þér. En það vill svo til að ég búinn að finna arftakarinn og það skrýtna að hann nafniðinn. Hann heitir fullu nafni Ásgeir Þór Brynjarsson og þrátt fyrir ungan aldur þá verið að spyrja spurningar sem vísindasamfélagið
hefur bara aldrei heyrt áður. Og mér langar að taka nokkuð dæmi. Ég til dæmis geta fuglar kúka á skýin. Ég hef aldrei heyrt neitt svara þessu eða sanna eða afsanna. Hvort meira 1 gráða eða 1 kíló? Ekki get ég svaraði. Hvernig sker maður demant þegar demantur að harðast í heiminum? Þetta eitthvað sem þarf að svara á næstu árum. Og svo ein hérna heimspekileg í lokin. Hvenær síðasti dagurinn? Góð spurning. Pældi, 5 ára gamall og hann farinn að spyrja þessar spurninga. Þannig að ég held að það sé ekkert að óttast innan vísindasamfélagsins. En að lokum langar við bara að óska þér innilega til hamingju með frábæran feril. Og ég verði þér ævilega þakkláttur fyrir allt sem þú hefur gert fyrir mig og mína fjölskyldu. Bæði sem mentor og persónulegu vinur og læknir hennar Sölku minnar. Njóttu dagsins og skál fyrir þér. Jæja, þá er komið að næst síðasta erindinu og hér ætla að stíga á stokk vinir Ásgeirs sem að ætla að segja nokkur orð og sýna einhverjar myndir og eitthvað svona, skilur svo vel. Guðmundur og Ásgeir. Það getur nú ekki verið annað en gaman þegar viðfangsefnið Ásgeir Haraldsson. Þetta náttúrulega ekkert venjulega ljúfur og góður drengur. Það alveg ótrúlegt að það skulle vera komið 50 ár síðan að voru 250 manns að fara í inntökupróf læknadeildar 1976 og það voru laus sæti fyrir 36. Þetta var ekkert sérstaklega skemmtilegur andið. Nei, það var það nú ekki. En það var strax svona ein og ein skemmtileg skrúfa í hópnum. Já. Og einn af þeim sem var strax eftirminnilegu var Ásgeir Haraldsson með svona axlasítt hár í hippa úlpu og með hliðartösku. Og mann stóð hliðartöskunni var svona límiði sem stóð numerus clausus með X-i og svo Ísland og NATO og herinn burt. Já. Þetta var traustur klæðnaður. En hann var, við fjallum strax fyrir honum við Guðmundur, það var nú bara að segja þetta eins og við bara játum það hér og nú. Ég kannski sérstaklega þegar hann fór bara með alla plötuna, Dýrin í hálfskógi, einhvern tímann á Fyllerím, það sem voru saman. Og þetta hafði ég engan þekkt geta gert nema mig. Og svo við söngluðum þetta heilt kvöld. En svo bara kynntustu honum áfram í deildinni, við lásum saman í Tjarnargötunum með Jóni Gunnlaugi og Lárusi og Svenna og Júlla, það var eðalgengi. En það kom svona alltaf augnablik sko, þrátt fyrir hæfileikana og þrátt fyrir yndisþokkan og sjarman, þá kom augnablik þar sem að hann var stórskrítinn. Hann var stórskrítinn. Og ég held nú að við höfum oft getað leiðrétt þann kúrs. Ég held það. Til dæmis á tímabili í Tjarnargötunni þá fékk hann svona skeggblæti. Hann fékk þetta oft, en það var einn af vest í Tjarnargötunni og þetta byrjaði nú bara með því að hann safnaði skeggi og við kalluðum hann Mildmanninn frá Borneo því að við vorum mikið dönskublæti þá. Og hann fékk þá hugmynd að hann yrði að ná að góðu skeggi að hann geti sett 52 blýantstubba í það. Látið það tolla. Og þegar þetta tekið þá var hann búinn að koma 51, en það hékk aldrei sá númer 52. Það var alveg saman hvernig það reyndi. Það voru reynda margir með skeggblæti á þessum árum eins og þið sjáið. En svo rak hann það sér nokkrum mánuðum seinna og þá fannst 50. blýantinn hann inni. Svo ótrúlega sem hann nú var, svo hann
Hann hafði reyndar sko lent í þessu áður, þá vorum út í Liverpool, flutningaferð, en þá vorum við bara svo heppin að hann bar svo mikla virðingu fyrir Beatlunum að hann fór beint á rakarastofu á Penny Lane auðvitað og lét raka sig og var svo eins og Basras þegar hann kom á þaðan, þannig að það var nú ekki blýjantavandamál þar. Og náttúrulega í Liverpool það náttúrulega smitaðist það. Sko endalega urðu held ég þeir sem í lagi í hópnum, krupningaferðinni, allir stuðningsmenn Liverpool. Já, meira segja Lalli. Meira segja Lárus Ragnarsson. En það vissu einn sem ekki, hann á bá. En hérna og eftir þetta við spilum mikið bridge, við erum 4 sem höldum hópinn og spilum bridge. Og hvert einasta bridge-kvöld byrjar á því að við ræðum litlu málin og stóru málin. Stóru málin landsmannapólitíkin og svona hvernig pólitíkin í heiminum, hvað Trump að gera. Já. En síðan á stóra málin hvernig gengur hjá Liverpool. Já. Og svo spilum við lokin. Þetta hefur eins og var komið aðeins fram hérna áðan, þetta gengið svona stundum upp og niður en yfirleitt náttúrulega alltaf vel. Algjörlega. En talandi Liverpool, sko, það var líka annað sem hann var svolítið önnum kafinn við það að veita leiðsögn, gæta, segja okkur til og svona. Og í Liverpool einmitt þá gerist það að hann, náttúrulega finningasamar en andskotinn, finnur það út að það muni vera 250.000 manna konsert í Blackbus, sunnan við London. Og við bara þá drifum okkur í það að við leigðum 15 manna bíl og keyrðum hana suður í vinstri umferðinni. Og þetta voru yndislegi tónleikar og eins og Pétur Pétursson útvarpsstjóri hefði orðað það, Bob Dylan flokkurinn og fleiri sungu þarna og þetta var gaman. Á leiðinni heim erum við keyrandi eftir M6 veginum og vildum hafa okkur á borð og við fundum hana smáþorp sem heitir Birmingham og þar mætast M1 og M6 og þeir voru Svenni og Ásgeir, þeir voru gætarnir og Ásgeir var náttúrulega aðalgætinn, skiljiði. Og ég var að keyra og þeir þurftu að lósa mig niður af hraðbrautinni og fundu þarna allt í einu, M50 eða M75 eða einhvern aðskotan. M75. Já, og svo, það kom aftur á þeirra leiðinu upp því að við fengum okkur að borða í lítilli sjoppu þarna í þessu litla þorpi og síðan fórum við aftur upp og þá blasti við okkur svona vega spaketti á 3 hæðum og við sáum hann eina aðrein sem að Ásgeir sá strax að myndi vera MO75 og hann myndi það, jú, það var MO75 og þá ég keyri þarna upp og eftir smástund þá segir Svenni, MO? Það engir MO-vegir í Bretlandi. Jú. Og þá kemur bíll á brjáluðum hraða mót okkur í þessari einbreiðu akrein og þá hörfuðum við snarlega, bökkuðum og þá kom í ljós, þetta var reyndar ekki MO75, heldur eitthvað annað. Við vorum að fara þarna á hvolf með þetta. En þetta held ég í eina skipti sem að sko hann sem guide eða leiðsögumaður hefur svona klikkað áberandi því að svona hryllilega því að svo er hann búinn að vera í allslags leiðbeinandi störfum, það er náttúrulega búið að tala hérna sem kennara en til dæmis í laxveiði. Já. Ég nú svo lánsamur að fengja að veiða nokkru sinni með honum Ásgeiri og það svo skrítið svimir, það kemur karakter fólks í ljós þegar fyrir að veiða saman, 2 kallar saman með einastæðing. Svimir allt, ég átti að veiða núna, nú er ég. Já, þú uppgöttir allt í einu að það aðalóvinnurinn við hliðin á þér, þessi sem hefur búin að vera með í skóla í mörg ár. Nákvæmlega. En ekki Ásgeir. Honum umhugað að veiðifélaginn veiði allt. Hann segir, kasta það hérna, hann er hérna. Ég sagði, kasta þú á hann, þú veist hvað hann er.
Nei, þú núna. Og áður maður veit að þá ég búinn að vera miklu meir með stöngina heldur nokkuð tímann hann og það gleður hann meira að veiðifélagi veiði heldur en hann sjálfur. En það er núna farin að hafa atvinnu að því að gæta aðra. Já, og það er, ég vil líka vera með honum og við saman reyndar og það til dæmis, nú er ég komin í þann flokk sko að ég er farin að vera veiðandi leiðsagnans í Hafnarfjarðará ásamt Sigurveigu. Hann er gæt hjá okkur. Áttu ekki mynda honum með fisk? Jú, en við fundum ekki marga myndir af honum með fisk því hann er alltaf að hjálpa öðrum, skiljiði. En það er nú ein þarna samt. Og hérna, þetta er náttúrulega yndislegar stundir þegar þetta ljúmenni er að gæta mann í laxveiði. Ég get ekki ímyndað ykkur. Já, marga myndir af mér það sem hann hefur tekið það sem ég er með fisk. Já, það er yfirleitt þannig, en sko þegar Valtýr talaði við okkur fyrst, þá áttum við að tala laxveiði, við áttum ekki að tala kennslu. Og líka hann verið brittsnillingur. Og svo hann er brittsnillingur, já. Já, ég er nú eiginlega búinn að segja hvað fer fram á brittskóldunum. Já. Og þá náttúrulega fer brittsópurinn saman til útlanda á leiki. Akkurat. Og 2008 fórum við að sjá Liverpool Inter í Evrópukeppninni. En Evrópuleikarnir eru að kvöldi til og þá er erfitt að fá leigubíla af vellinum. Þannig að við settum Ásgeir í að panta leigubíl fyrir okkur og hann talaði við bílstjóran. Satt fram í og hérna bílstjórinn lofaði að ná ykkur þegar leikurinn var búinn á fyrirfram ákveðnum stað. Og við höfum miklar efasemdir að þetta myndi gangu. Leikurinn fór náttúrulega 2-0 fyrir Liverpool og Kaut og Gerrard skoruðu. Það voru ekki allar að brenna að herra það. Jú. Svo er leikurinn búinn og þá ekki nóg með það að bílstjórinn sé kominn. Hann tekur Ásgeir í opnum fáni og gefur honum, við vorum í Liverpool, hann gefur honum bítla plötu safnið sitt. Ég meina, eftir eitt kvöld framsætinu, hann var búinn að sjarmera þarna taxadræver upp úr skónum. Drengurinn hlýtur að hafa einhverja útgeislu. Ekki spurning, sko. Og önnur sagði og sömu ferð. Í Britsi, já. Já, í Britsferðinni þar sem við ætlum að sjá leikdaginn eftir í hérna Glasgow. Já. Og það var hérna Barcelona og Celtic. Og við ætlum að taka lest frá Liverpool til Glasgow. Já. Og við keyptum lesta með það og komum inn í lestavagnin með töskurnar og þá var þetta tróðinn vagn á lægsta klassa, það var víst að eina sem fékkst. Ekki svona ykkar stíl. Nei, ekki alveg okkar stíl og það var nú aðalút af því að við ætluðum að spila bridge í lestinni. Það var ekki hægt. Svo kom einhver uniformklæddur maður labbandi þarna inn í lestinni og Ásgeir pikkar eitthvað svona í hann, þetta var greinlega eitthvað svona yfirþjóð og á við hann svona 2-3 setningar og svo lappar hann bara í burtu. Svo eftir svona 2-3 mínútur kemur hann og næri okkur og fer með okkur fremst í lestina í lúxusvagn þar sem var búið að dekka upp borð með hvítum dúk og hann segir, gjör svo vel, nú getið þið spila bridge alla lestaferðina til Glasgow. Og við náttúrulega heimilífandi, við fórum að átjóða hvort við ættum samlokur eða eitthvað í töskunum til þess að maula. Þá kemur hann aftur og segir, sko nú eru þið komnir á lúxusklassa og þá verðið að vita það að matur og drykkur er innifalið. Það er ókei. Svo kemur matarvagn með kræsingum og drykkjum og við pantum okkur alveg helling, fengum ekkert að borga, ekki neitt. Hann hefur eitthvað við sig þessu. Já, þetta er þessi útgeislun, hún verkar einmitt ekkert síst á svona embættismenn eða á uniformenn. Og fólk á hótelum. Og fólk á hótelum, sem að enginn næra sem það. Ólíkindum hrein þessi drengur. Það var alveg æðislegt að ferðast með honum. Já, og bara vera með honum. Já. Þú ert yndislegur. Og til hamingju með daginn. Til hamingju með daginn. Takk fyrir það. NASA í kvöld. Áður en Ásgeir fær að eiga loka orðið þá ætlum við að vera með stutta gjafaathöfn. Þannig að Ingibjörg, má bjóða þér að koma hérna og afhenda allt gósið.
ég búin að vera hérna á Barnaspítalanum síðan 1993, þannig ég búin að vera lengur heldur en Ásgeir. Þannig að hann veit ekki hvernig það var að vera á Barnaspítalanum þegar ég hef ekki verið. En nú sem sagt komið að leiðarlokum og nú þarf hann að fara að standa á eigin fótum, án mín. Og það ekki mitt að ágjöra því. En ég hef verið svo heppin að fá að vinna með Ásgeiri núna í mörg ár. Og sem hefur verið rosalega gaman fyrir mig og ég vona gaman fyrir hann. Við erum kannski ekki voðalega lík, en ég hef fengið frelsi til að vinna hlutina á minn hátt. Hann ekki að anda ofan í hálsmáli á mér. Ég meira kassalaga heldur en hann. Og ég held að það hefði kannski bara hentað okkur báðum. Þannig að við höfum allavega aldrei rifist, svo ég muni eftir. En mér langaði til að gefa honum smá gjöf. Og ég var að hugsa hvað á að gefa manni sem á allt, vantar ekki neitt. En eitthvað sem minnir hann kannski á mig. Og Ásgeir, ég fékk son minn til að nýta nokkra flugur. Og ég vona að það veiðist eitthvað á þær og ef það veiðist ekki þá er það ekki mér að kenna. Þannig að gjöra svo vel og... Það gefur sem tíma að nota þér. Jú, það á að nota þér. Smá umslag frá starfsfólki Barnaspítalaþingsins. Og Birta Bæringsdóttir má koma hér upp á svið. Hún hér fyrir hönd sérnámslækna Barnaspítalans og ætlar að fá afhenda einu gjöf. Jóhann kemur með og allir í salnum sem að tilheyra hópnum, gjörðu þið svo vel. Kæri Ásgeir, okkur börslurum langaði að færa þér smá gjöf frá okkur. Bara takk fyrir allt frá okkur öllum. Og þá komið að því að bjóða afmælisbarnið, heiðursmanninn, vininn, sentilmennið, sjarmerinn að koma hér upp og klára þetta með síðustu slæðunum. Gjörðu svo vel Ásgeir. Þú eru bara bílunar hérna. Já. Kæru vinir og frábæra samstarfsfólk, dásamlegur hringskonur, yndislega fjölskylda. Já, þið veit bara, ég veit ekkert hvernig ég á að byrja þetta. Ég svona berjast við að vera ekki að klökkna og svona, þannig að við bara rúlum í gegnum þetta. Það sem ég ætla að gera þá núna var svona að fara svona þokkalega yfir þessi 30 eitthvað ár á Barnaspítalanum og kannski svona svolítið aðdragandann líka. Aðdragandann var sem sagt sá að við ákveðum að fara til Hollands. Svolítið óvanlegt þessum tíma en þetta voru miklir möguleikar og þarna vissi ég að það verið góð klínísk kennsla og þannig að við líka tækifæri til akademískra vinnu. Henda Hildigunni ágætlega líka fara í grafíska hönnun. Við fórum sumar áður að skoða Holland. Við fórum og ég fekk viðtöl í mörgum háskólum. Við fórum í Nijmegen, við fórum 2 háskóla í Amsterdam, við fórum til Leiden og við fórum til Rotterdam og við fórum til Utrecht. Okkur leist eiginlega langt best á Nijmegen. Það geggjaði staðir. Það var að vísu gott veður, en það getur verið alls staðar. En það var svo mikið líf og fjör. Það var fullt af kaffihúsum, það var mikið tónlist, hljómsveitir út á götu, hinga á öllum hornum og rosaleg stemming í bænum.
Þannig að þegar við fengum samtalum að ég geti fengið stöðu þarna þá ætlum við að fara ákvað. Og Nærmingin vissulega frábæri borg og okkur leið mjög vel í Nærminginni. En þessi dagar sem við vorum þannig heimsókn, það sem sagt svona 4 daga sumarhátíð. Þetta 17. júni, 4 daga 17. júni. Þannig að það ekki alltaf svoleiðis, en okkur leið mjög vel í Nærminginni. Það hefur kannski eitthvað áhrif á þetta. Þetta arfleið Johan Cruyff í hollenska landsliðinu. Á sama hátt og Rijkaard og Van Basten og Gullit unnu ekki Evróputitilinn einir, þá alltaf sem hefur verið sagt mig hérna gildir ekki mig einan. Ég fengið að vinna með gjörsamlega frábæru samstarfsfólki, með dásamlega stuðnings frá hringunum, þannig að ég tek þetta ekki persónulega til mín. Svo við fórum til Nærmingun og það var í andunum var þessi risastóri fíll á spítalanum í fullir stærð og öðru hverju kom listamann og skrúaði eitthvað og það reif hann ranan eða eirunin eitthvað slíkt og mér fannst algjörlega geggjað. Fíllinn í herbygginu hvað okkur varðaði var hins vegar tungumálið. Ég held þessu ennþá að hlæja okkur. Ég man alltaf þess að fyrsta daginn ég var svona búin að stúdera svolítið með þessa lingvafón og þá vissi ég hvernig maður býður hvítan slopp til dæmis. Ég bara sá konan í slopp og þá gæti ég sagt þetta og fyrsta daginn í vinnunni þá bara segi þetta og bara ágætur hollensku. Og konan sem var að síma spítalanum mjög skilningsrík, pínlítið vandræðalegt en sagði sko flestir læknarnir í svona slopp en ef þú vilt vera í kjól þá það alveg hægt. Ég get svarið það að konan í þessu lingvafónbók en hún var í sloppi, það get vist kjól. Sama, ég sagði strax upp að ég tala ekki ensku, þegar einhver spurði mig. Fór til búð og ég var að æfa mig, fór til bakari, hvernig kaup ég brúnt brauð. Og ég fór til bakari, ein bruin brauð, alsjeblieft. Þeir þetta hljóma bara vel, sem hollenska. En stúlka sem afgreiðið mig, spyr mig hvað þessi sví. Mér finnst það svakalega móðgandi, ég var að æfa mig mjög vel að segja þetta. Og ég segi nei. Ég ekki svíð Íslendingur, hún endur ekki svíð. Nei, og ég fór að útskýra fyrir, sko, Íslandir hérna á svíð þetta, Hollandi hérna, ég er sett frá Íslandi og hún fór að flissa og bakar og að koma þetta fram. En þá var hann að segja, ekki sneitin, viltu fá það sneitin? En þetta var það sneitin. Heilt ár þegar ég kom út í þetta bakari, þá kom bakarinn fram og allir komið svona, hann er komin, veitu hvað hann segir núna? Skömmu eftir að koma þarna, mér var mjög vel tekið í lætin og gekk mjög vel. Skömmu eftir að koma þarna þá fór kona að koma til mér svolítið sérstök en eldklár. Var einhleyp bjó alltaf með aldraðri móður sinni en svakalega klár. En hún var að koma með svona bréfsnifsi til mín, hvernig ber ég þetta fram? Skarphéðinn Njálsson, Brennun Njáls saga, Hallgerður. Þá hefði hún farið að var lítið við með svona fetis fyrir Íslendingar svo. Því að Íslendingar eru svo skilsamir og góðir. Eins og Íslendingar svo, já, það virkilega. Og þá var hún að reyna að lesa allar Íslendingar svo á ensku eða þýsku, eða pínlítið hollensku. En nú var hún að lesa Njálssögu á íslensku með þýskuna við hliðina. Og reyna vildi heyra hvernig hljómar víkingatungumálið. Og víkingandi þeir standa við það sem þeir segja. Ég hugsaði með mér, ef þú ætlar að segja einhverju ég ætla að höggva þig, ég herða niður, en ég ætla að reka þig á hól, ég ætla að brenna bæið, það er ekki mannkostur að standa við þetta. En hún sem sagt hérna, hún reyndist mér mjög vel og þegar hún hélt að Íslendingar væri svo frábærir. Og svo fór hún að koma með greina til mér immunológíu. Þetta var svona fyrstu árin í svona klíniskri immunológíu og mér fannst þetta óbúðslega áhugavert. Sem það er. Þetta er satt immunoglóbulin móling, sjá hvað þetta er fallegt. Ég hef stundum talað heima, getur haft þetta sem 2 sem 3 upp á vegg, en það er ekki alveg gengið í gegn. Þetta er satt mótefnið og hérna þetta svartefni innan var þessar svokallaðu léttu keðjur. Allar framfæri læknisfræði núna snúast þetta. Það er einstofna mótefni gegn þessu krabbameini, það er einstofna mótefni gegn þessari veiru, það er einstofna mótefni sem mæla eitt, þetta er alltaf einstofna, það er þetta. Það snýst alltaf þetta nú til dags. Þannig að hérna, ég fór að hafa áhuga á þessu og þá þróast það þannig að mér
bauðst að koma í rannsóknarverkefni þessa léttu keðju sem eru þarna í toppnum á þessum immunoglóbulin og vann þar bæði með Corey Weimars og frábæru fólki á labbinu. Og það endaði satt í doktorsritgerðinu minni sem að gekk bara nokkuð vel, endaði einhverjum 12 greinum og átti bara nokkur athygli, ekki sett þóttu útlitið fallegt, en Hildur hannaði það. Í hitti fyrir að þá vorum við á einhverju listasafni í Kaupmannahöfn, þá var einhvers svona stól í stílnum. En það er bara fínt, sko. Það auglýsir bara ritgerðina mína ennþá betur. Við vorum sett í Nijmegen og bara hafa okkur vel. Gunnar Steinn var hálfsóstari fluttið þarna og Ragnar Steinn fæddist þarna. Og svo lauk ég sérnáminu og þá var mér boðið að koma bara á staffið, þannig ég var sem sagt sérfræðingur þarna svolítið tíma. Svo leið eitthvað 1 og 2 ár og þá er mér bent á, eða ég veit ekki hvernig orða þetta, hvattur til að sækja stöðu á Universitetsfræðinni á barnadeildinni Leiden. Og Leiden er svo svolítið stórt í immunologíu. Þar voru meðal annars einu beinmergsskiptin gerð í Hollandi á þeim tíma, sem núna er kallað stofnfrumumeðferð. Svo við skiptum sem sagt Nijmegen út fyrir Túlípanahýraðið og Leiden voru fallegu bær ríka með síkjum og kirkjustöðum í fjarska. Einlega 2 kirkjustöðum, einn kaþólskur og einn kelvinískur. En mjög falleg borg og okkar hafi vel. Þarna var ennþá verið að gera transplant eða stofnfrumumeðferð í svona einokna tjöldum sem gríðarlegt álag á þessu börn og var oft svona gekk oft vel en voru oft umtalsverðar áskoranir. Á þessum tíma var akkurat að breytast að það var hægt að gera stofnfrumur frá börnum með stofnfrumur frá óskyldum gjafa. Sett frá einhverjum ókunnum sem er fyrir tilvinnum en með sömu vefjagerð. Þannig á þessu fyrsta ári þá förum við úr 16 transplantum þegar ég byrjaði þannig upp í 36. Það er að stækka deildin og bæta við tjöldum og svona mikið að vera á. Þetta þróast þannig að eftir nokkuð tíma þá var ég svona farin að stýra klínískri starfsemi á þessari deild og var býsna annarsamt. Og þá eru komin árið 1994 og þá birtist þessi auglýsing á Íslandi. Ég veist ekki þessu auglýsingu, þá var auglýst eftir þess að prófessor og forstöðumann í fræðasviði og birtist snemma árs. En þá eru aðilar á Íslandi sem að hafa samband við mig og hvetja mig til að sækja. Ég hefði aldrei mátað mig við prófessorstöðu á Íslandi. Við vissum það, við ætlum að fara heim og við ætlum að fara að vinna þar, en ég hefði ekki mátað með þessa stöðu, ég sótti og það sem þróast þannig ég fékk þessa stöðu. 1994, Netscape, mann einhver ekkert Netscape, fyrsti vafrinn, mun eftir þessu. Ég var fyrsti læknirinn á landsbyggðinni sem fékk tölvupóst. Og svo skipti hann nafn eftir sem spítalinn skipti hann nafn. Og svo þetta maður tölvupóst heima. En okkur að fara að nota símann. Ég var að fara á móti við. Mun eftir þessu. Það var ekki engur símann. En ástand á barnaspítalinn var þannig að það voru gríðarleg þrengsli. Og það var býsna erfitt ástand. Það var fáliðað, mjög vel mannað en fámennt. Þetta er til dæmis leikstofan, allt og sumt. Þarna komast ekki inn rúm. Þannig að rúmi voru bara fram á gangi, bæði fyrir leikstofu og fyrir kennslu. Foreldrarnir fengu kannski dínu til að liggja á gólfinu. Þessi mamma fekk að fara með litla barnið sitt inn á einhverja skrifstofu á nóttunni, í dínu í horninu. Þessi pabbi vildi ekki vera að 3 manna stofu með mömmunum þar og fekk að vera á setustofunni. En vel mannað af góðmennt, þó verið fámennt. Þetta eru nema sem voru, þetta er nema aðstæða fyrir, þetta er gamalt stígi sem endar hérna, ég veit ekki hvernig það var. Þetta eru þessar gömlu landspítala göflum sem við þekkið. Klárast ekki kábygginga, klárast ekki geitin, klárast ekki læknagarður og svo komum við með gáma fyrir utan eitthvað. Þessi verið alltaf marinn á haustum og þegar raks alltaf upp. Og þetta eru aðstæðulæknir sem voru hérna. Siggi, Ír, Sofía, Fríða heitir, öll barnalæknar. Og ég hafði svolítið áhyggjur, ég hafði áhyggjur af mörgu á þessum tíma.
meðal annars að ég bar ábyrgð á kennslu læknanema. Ég bar ábyrgð næstu bara árgangum. Og þeir þurfa að kunna eitthvað í barnalæknum þegar ég kom heim, hvort sem vera barnalæknar eða ekki. Núna stór hluti af barnalæknunum voru nemendurnir mínir og eru alveg geggjaðslega góðir. Ekki mér að þakka, en það var allan að ég skafaði það ekki. Og þrengslin á vökudeildinu voru líka rosaleg. Ég held að 11-12 vöggur og hitakassar hann inni. Þetta börn sem eru ekki á öndunarmeðferð. En þetta var líka mjög mikil þrengsli. Á þessu tíma, allmörgum árum áður, þá hefði kvenfélagið sagt, við ætlum að gefa 100 milljón til að byggja nýja barnaspítala. Og þetta svona cirka 1990. Það eru rosalega peningar í dag. Ég horfi hérna á tinnu, ég var að spája hvort þetta framreiknaði, ég ætla ekki að gera það. Þetta eru mörg 100 milljónir sem eru boðið. En þetta var hérna samt ekki alveg að fara af stað. En eins og séð, það voru hér margir, en það var mjög góðmennt. Það vantar með enga meltingasérfræðinga, engan ónæmislækni, enga gigtalækni, enga nýrnalækni, enga lungnalækni. Það voru til dæra fámennir. Óli Gísli heitir, því við dó fyrir skömmu. Hann komur heim sem menntar krabbameinslæknir. Jón Kristins og Guðmund Jómundsson höfðu séð onkológinina fyrir krabbameinslækningabarna í mörg ár, 20 árið eitthvað, og síðan Óli Gísli. Þeir voru með besta árangun á Norðurlöndum. Þeir voru ekki við menntun í þessu. Þeir voru bara svo gjörsamlega dedicated. Allir er góðan aðgang á þeim og allir gáttu spurt á og allir gáttu halda á. Þetta var ótrúlegur hópur. Núna er við orðnir miklu fleiri bandalæknar, en við verðum að gera allt sem getum þess að halda þessum gríðarlega metnaði sem var hann. Trúðurinn Peggi Helgason, trúðurinn Ólfur, hún kom reglulega. Einhvern tíma var bara skarkalið fyrir utan hurðan hjá mér og ég fór út, þá var þessi trúður og ég tekinn upp og það spruta með vatni og krökkunum fannst það geggjað. Prófessor kom og var niðurlægur á trúðunum. Það þótti mjög skemmtilegt. Hún síðan eins og vitið stofnaði Vildarbörn, sem að styrkir börn sem ekki eiga kost á því að ferðast á öðrum kosti. Í tengslum við flugleiði og ég fengi að vera með í því verkefni. Það eitthvað kring 500 fjölskyldur og vel á annað 1000 einstaklingar sem að fara í ferðir á vegum Vildarbarna. Stórkostleg kona. En þetta með nýja barnaspítala, þetta var mjög erfitt. Og þetta var bara alltaf lítið, þetta var bara alltaf þröngt og við vorum bara miklu vandræði með þetta. Og þá kemur nýr ráðherra og þá var svolítið smart að segja þetta. Það verður ekki fjárfest í steinsteypu. Sást að gefa í skyn eða fjárfesta í mannafla eða þekkingu sem var kannski ekki gert heldur. Þannig að þetta var svolítið strik í reikningin. Ég veit ekki hvort þið megi segja það, en svona í sæmlega þröngum hópi stundum finnst mér að vera þannig. Ég vinni með, held ég, 11-12 heilbrigðisráðherra. Stundum finnst mér að vera þannig að einhver vill verða fjármálaráðherra, utanríkisráðherra, en það var ekki boðið, ok, ég skal taka heilbrigðismál. Ég held að þetta sé stendur svoleiðis. Þannig að við reyndum hvað við gátum. Við skrifum mikið að greinum í blöðin, við buðum ráðherra og forsætisráðherra, fjármálaráðherra, heilbrigðisráðherra í heimsókn á spítalann og sýndum bara þessar dýnur og sýndum bara þengslin. En það var ekki mikið að gera satt. Og svo verður þessi ráðherra, Ingibjörg Pálmadóttir, sem því miður gat ekki komið núna, en ég er búinn að tala við hún og senda mér góðar kveðjur. Hún hafði passion fyrir þessu. Hún sóttist eftir því að vera heilbrigðisráðherra, hún menntaði hjúkrunarfræðingur og hún hafði passion fyrir þessu. Og hún var mikið að reyna, við verðum að byggja hana barnaspítala. Og reyndi. Og það gekk samt ekki alveg nógu vel. Og hún hefur sagt mér svo sögu sjálf og ég má segja hana og Harald og maðurinn hennar hefur staðfest hana. Eitt kvöldið á sunnudegi þá er hún að hræra bara í pottunum og það er bara þungt yfir henni. Og hún tekur þessi sundina og fyrir símann og hringir Morgunblaðið. Og segir, búið að loka blaðinu morgun? Já, það þarf þá að vera eitthvað sérstakt. Það búið að samþykkja að byggja nýja barnaspítala. Já, það virkilega? Svo leggur hún á hugsa. Og Haraldur segist að var síðan að hugsa hvað var ég að gera. Svo hún hringir í Davíð. Davíð, það verður í Morgunblaðinu á morgun að það sé búið að samþykkja að byggja nýja barnaspítala.
löng þögn. Og ekki lígur mogginn. Ennþá lengri þögn. Þú ert nú meiri kellingin. Svo ríkisstjórnarfundur á þriðjudegi eins og gengur gerist og þá farið gegnum málin en urgur í mönnum, hefur þið veistu þetta, var eitthvað að tala um hvað það kostar, var eitthvað að reyka, en Davíð það snjall og hann var í okkar liði, hann fyrir gegnum bara dagskonuna og svo dagskrá búinn og þá segir hann já, og svo þetta með barnaspítalann, nokkur á móti því. Það er mér byrjað þetta. En þá þurftum við að fara að gera áætlanir. Við kunum ekkert að gera áætlanir. Það var aðalega ég og Hróðmar Helgason og Anna Ólafía Sigurðardóttir sem var sviðsstjóri hjúkrunar. Hvað er þetta stórt? Hvað er þetta mikið? Ætlum við að göngu þetta? Ætlum við að fara ámóti? Hvað er þetta vökudöld? Við vissum ekkert. En látið það ekki fyrir út úr þetta herbyggi. En við svona reyndum við svo við gátum. Og svo kom maður frá okkur frá Framkvæmdasýslu ríkisins og sagði gott og vel að fundur hérna og það er bara að samþykkja að ætlum að gera barnaspítalum á 4.000 fermetra. Húsnæði sem við vorum í var svona tæpir 3.000. Þetta var alltaf sumt. Svo við bara þökkum kærlega fyrir komuna, þessu östur að hætti við viljum ekki gera þetta. Og það var dálítið hættuleg leikur, því það var mikið titringur bæði í stjórnmálunum, sem hafa búið ákveðt og þeir fá hrósi fyrir þetta, og innan spítalans, þar sem menn voru fann að skipuleggja sig inn í þetta. En svo kom hann aftur og sagði hvað þurfum við og þetta endaði sem sagt í tæplega 7.000 fermetra. Og svo var byrjað að teikna, þessu var bætt í restunum, hún settir eini fyrirlestarsalun á öllum landsspítalum byggingu. Og teiknustást tröð fór í þetta og það var alveg frábært samstæð við Sigríði og Hans Ólaf. Og þetta er svolítið merkil mynd. Þetta er fyrstu skóflustungun augljóslega. Sést þetta aðeins í nefið á höndunum á Sif Friðriksdóttur. Hún var formaður byggingarnefndar á þessum tíma. Ingibjörg Pálmarsdóttir var ráðherra, heilbrigðisráðherra. Vigdís Magnúsdóttir var forstjóri spítalans á þessum tíma. Og þetta var allt konur sem að koma þessu í raun og verið í gegn. Þannig svo að fara að byggja. Þegar grunnurum var kominn, þá er ekki hægt að breyta henni, það er búið að steypa grunnin. En þá kom, já, það verður nú sameinað Landsspítalinn og Borgarspítalinn, svo barnadeildin þar mun koma hingað. Þannig að það var svolítið svona auka. Við vissum heldur ekkert að þjóðin myndi fjölga úr 200.000, 400.000 og börnum myndi fjölga 20% og Ingibjörg Pálmadóttir myndi ákveða að börn skyldi vera ákveðin ekki bara 16 ára heldur upp í 18 ára sem var mjög góð ákveðin. Þannig að það var einskot að þetta var svolítið sem var stort. Og svo er eiginlega tvær sögur sem verið að segja byggingum. Þegar hér var komið, þá var fundið byggingarnefnd og þá var það frest að það vantar töluverðan pening til að klára bygginguna. Ríkið var búið að taka okkur frá og 100 milljónir frá Hringsskólanum. Og það vantaði, ég held að þeim tíma hafi þetta verið 20 milljónir. Við gjói aftur augrumátinu þegar þetta er satt fyrir 25 árum. Ég held að þetta sé kannski svona 150 milljónir sem vantar. Og við erum að fara á byggingarnefndarfund og ég var gjörsamur böggum hildar. Nú kemur enn eitt við þessi. Við löpum saman, ég og Áslaug. Og hún var bara létt í fasi. Nei, þetta er alltaf legaskilnið, þetta er ekkert alltaf nægi. Jújú, þetta bjargast ekkert. Þetta er 150 milljónir. Jújú, það verður það engar áhyggjur. Svo er þessi fundur og þarna eru menn í þessum byggingarnefnd, forstjóri spítalans sem var áður ráðuneytisstjóri í fjármálaráðuneytinu, þarna var forstjóri stærsta verkfræðifyrirtækis Íslands, þarna var forstjóri framkvæmdasýslunnar, þarna var starfsmaður nefndarinnar sem var verkfræðingur, byggingaverkfræðingur, mjög flinkur að reikna. Allir sem menn kunna þetta. Og það farið svona, já, getum við kannski sleppt því að innrétta aðra álmuna en einn Landspítalagaflinn, þið vitið. Eða getum við sleppt efstu hæðin og vökudeildin bara áfram í þessum geymslum þar sem þær eru. En svo kemur Áslaug. Hún segir, já, við Hringskonur vorum að reikna svolítið og þeir bara horfa allir svona, já, þeir reikna.
og við ákváðum sem daginn 150 sem vantaði manningin nákvæmlega tonna. Og við sáum að því við höfum lofað 100 milljónir, það komið 10 ár síðan, við vorum að framreikna þetta og það eru yfir 140 milljónir og hækkað upp í 200 milljónir. Já, nú. Já, það er ekkert fleiri áfundir. Þetta var eiginlega stórkostlegt. Það var annars sem gerist á þessum tíma ég að fara fram í tíma? Slepp ég ekki alveg? Þú átt tíma. Já, þetta byrja ekki fyrir 8 á NASA, þannig að við tökum þetta frá. Svo var annars sem gerist þetta. Þegar skipt forstjóra á spítalanum, þá er skipt stjórn og þá þarf að skipta skiprit. Og það er stundum. Þannig var forstjóri líka, sem vildi líka skipta nöfn. Það var ekki þetta skurðlækningadeild eða lyflækningadeild eða eitthvað slíkt, þetta var alltaf þetta svið. Byggjum svið, lyflækningasvið. Skurðsvið. Ekki bara barnasvið, heldur kvenna og barnasvið. Við erum barnaspítlar hringsins, hvað er ykkur? Það er okkar identitet. Og þetta féll mér illa og ég sagði Áslaugu frá þessu. Ég veit ekki hvort þessi sagði sér sönni, ég segi hana samt. Ég grunar að hún hafi hvort hún eða aðrar hringskonur verið í sambandi við arkitektana. Af því að þegar hér kemur þá er þetta komið svolítið langt og svo þarf að klæða húsið utan og það er klætt með steinum, steinklæðning og kemur frá Portúgal. Skipin þetta strandaði þegar fór út úr höfninni í Porto. Valdir veit að ég verið á sjó og ef það er að fyllir skipast að steinum þá ristur það djúpt og getur strandað. En það komst til Íslands og svo er það klætt með þessi steinklæðningu og Andri þess að það er komið inn greift í stein og ekki bara greift í stein, gullhúðað greift í stein. Þannig að við erum áfram stolt barnaspítlar hringsins, hvað við heitum í einhverju skýrslu. Ég gerði einhvern skömmin að skrifa undir bréfið mitt sviðsstjóri, framkvæmdastjóri, þetta, þessi deild og svo barnaspítlar hringsins. Þetta stendur undir Neandrins og kannski sé spítalinn fyrir börn ávöxtur starfa hringskvenna og annarra vel unnara og það verður seint fullþakka hvað kvenfélagið hefur gert ótrúlega hluti. Þegar hlutum inn þá bætt við 50 milljónum að þau þurfa fleiri tæki. Þú gerir mér svolítið nervus þegar þú horfir svona á mig, því ég hef enn verið að framreikna mjög gróflega, þar sem að á þeim tíma sem ég hef verið hérna, þar sem að hringurinn hefur gefið barnaspítlar hringsins, borgaði bygginguna, nánast öll tækin okkar eru frá hringnum. Viðbygging við buglið. Fullt af tækjum út á gjörgæslu, röntgen, víðar sem að þeir segja, já, við kannum nota þetta fyrir börn, við notum þetta líka fyrir fullorðna, fínt. Ég held að þetta sé svona nálægt 1,5 milljarður. 1,5 milljarður. Þannig að þetta er ótrúlegt og verður aldrei seint fullþakkað. Við skammast minn ég ætlaði að vera í jakkafutunum hérna en fór í önnur föt og merkið mitt er í jakkafutunum. Þannig að svo tókst bara að byggja þetta og þetta bara gekk bara ágætlega. Við fengum líka að kaupa listaverk. Þetta er Sigurður Guðmundsson, mjög flott listaverk. Við unnum með arkitektunum og ég lagði svolítið áherslu á þessum fundum það verður almennt anddyri. Anddyri á landsbyggðunum er oft svolítið leiðileg. Það er mjög lág eins og Kringlan, það lítið sjoppu, einhverju kóksalar og eitthvað svona og fallegt anddyri. Og þau gerði mjög fínt anddyri, hátt og flott. Og það þarf vel líka eitthvað fyrir börn. Til dæmis, sagði ég til dæmis svona fiskabúr bara, eitthvað svoleiðis. Sá fyrir mig svona 60 lítra fiskabúr. Nei, þau gerðu 1000 lítra saltfiskfiskabúr sem er ótrúlega fallegt. Og þessi strákur hérna, hann nástandi tíminn í okkur, hann stúdraði fiskar. Þessi eru vinir og þessi er svolítið feiminn og þessi á heima þarna og eitthvað svona. Og lit keyra rúmið sitt niður og var alltaf stúdrað. Þannig er hann útskast, hann er að kveðja fiskana vini sína og hann er, já svona segja við bless og hann er að sýna þeim gjöfina sem amma gaf þeim að þeim var svo duglegur á spítalann.
Nú þetta voru byggingamálin sem að voru þetta tóku mikinn tíma og mikla yfirlög og frábært samstarf við Barnaspítalann og fólkið allt. Við erum að skipuleggja þetta. Ég held að Hanna Ólafía allan heiður á því, ég held að við erum með 20 hvað nefndin á spítalans, hvernig á lyfjaherbergi vera, hvernig á vaktherbergi vera, hvernig á stofunar vera, einbýli, tvíbýli, einokkur og svo framvegis. En svo er þetta klíniska vinnan, kennsla og rannsóknir og það kom reynda framvinningstar áður og ég vitna líka mikið í pappa minn. Rannsóknir leiða til þekkingar, þekking leiða til framfara og í heilbrigðiskerfinu er það betra heilsa bætt líf. Þannig að skipta þessu upp í klíniska vinnu, kennslu og rannsóknir er kannski ekki alveg rétt. Þetta er að mínum mati eitt starf. Í klíniskri kennslu á Barnaspítalanum þá tekið ótrúlega vel að það eru allir með. Þetta er ekki bara við barnalæknir sem eru að kenna læknanemunum og sérstök ástæð þess að hæla hjúkrunarfræðingum sem að tekið þessu ótrúlega vel. Og það er iðulega sem að læknanemar að spyrja þær eitthvað, þær koma bara. Heyrðu, ég er að fara að gera þetta, komdu með mig, viltu ekki sjá? Ég er bara að stinga á einhvern náli, að taka setja upp kateter eða hvað sem er. Þannig að læknanemandi sjá þetta líka og það gengir mjög vel og ég er mjög þakkláttur hjúkrunarfræðingunum fyrir að taka á þessu að bara miklum krafti sem er mjög, mjög ánægilegt. Og sama gildir á kennsluna að hjúkrunarfræðingar og reyndar að starfsfólk hefur tekið mikið þátt í því. Maður getur ekki velt fyrir sér til hvers er kennslan. Jú, gott og vel, við viljum kenna nemunum og þeir kunni hvað í barnalækningum. En hún er líka til þess að kennari vita. Þú verður að endurinn á þekkingu, þú verður að fara við fyrirlestur, þú verður að kenna það sem er eitthvað viti. Þetta er þrýstingur á þig að kenna vel. Þannig að það sem aftur kemur út af sjúklingur til góða ef að kennararnir halda vel við sinni þekkingu. Og eins og nefndi á Barnaspítalanum þá tekist mjög vel næstu því allir barnalæknarnir kenna. Og það var einu stefna fyrir upphafi, þú mátt fá þinn fyrirlestur, takk fyrir það, ég ætla að kenna mitt fag, ég ætla að kenna neurologi, ég ætla að kenna gastroenterologi, ég ætla að kenna smitsjúkdóma, ég ætla að kenna neonatológíu. Þannig að hver og einn á að kenna sitt til þess að halda sér við. Og svo kenna allir hjúkrunarfræðingarnir og fleiri. Leikskólakennarnir, hvernig á nálgast börn. Auðvitað er þetta fyrir krakkana, en þetta er líka fyrir okkur sjálf. Og árangurinn hjá okkur hefur verið mjög góður. Við gerum alltaf svona kennslukönnun í lok hvers árs. Og þá spyrjum við svona alls spurninga. Og ein spurningi sem mér finnst mikilvægast er spurningin, sem við segja hvort læriður mikið eða hvaða deild var best og eitthvað svona. Og ein spurningin svona, var gaman á kursin? Það finnst mér bara rosalega mikilvægt. Og svo er önnur spurning, er einhver sem vill hæla sérstaklega? Nefndu 1-3. Og það er alltaf nokkri sem að koma aftur og aftur fyrir, en svo koma alls konar nefnd. Þessi læknum með mér á vaktin var frábær, þessi með mér á deildina var frábær, þessi hjúkrunarfræðingur sýndi mér þetta, hjúkrunarfræðingar á bráðamóttöku, og þetta finnst mér svo gott þegar það er svona mjög breytt. Það sem er mjög sérstakt líka er Ingibjörg hérna. Hún er hérna. Það sem er mjög sérstakt, ég fengi að vinna með 3 skrifstofustjórum. Fyrst er Ásdís Sveinsdóttir, ótrúlega klár kona, svakalega grein kona, alveg dásamleg kona. Ég kom með skjálfandi nýskilar að taka þessar stöðu, en hún var mjög hvetjandi og mjög stýrandi og sýndi mér allt mögulegt og hjálpaði mér alveg ótrúlega mikið. Þegar hún hætti þá tók Inga Lóa við, afskaplega örugg, vinnusöm, nákvæm og einstaklega góð kona og frábært að vinna með henni. Við vorum fyrsta deildin sem tókum rafræna sjúkraskrá á Landspítalanum. Það var alltaf bið, nei, það þarf að skoða þetta betur, nei, þetta er erfitt, nei, þetta er flókið. Svo ég fór bara yfir göttuna sem það var tölvu verið hérna og við byggum bara til sjúkraskrá í FileMaker og innleiddum hana og Inga Lóa gerði það alltaf fullkomlega snillt. Þannig að þegar sjúkraskrárkerfið kom hérna þá vorum við með 2 ára data tilbúið. Og síðan kemur Ingibjörg og ég veit það ekki, ég held að það sé ekki algengt á deildum þegar maður spyr, viltu nefna einhverja sem að voru sérstaklega alveg, kenndu sérstaklega. Og hún er alltaf nefnd. Örugglega oftar en ég. Og hún fær sérstaklega tölvupósta. Hún fær tölvupósta frá nemum.
þakka þér fyrir að passa vel upp á okkur, þakka þér fyrir að láta okkur vita þegar kennslan breyttist, þegar frestaðist fyrirlestur og svo framvegis. BS-nemendur maður að klára núna. Hver á fætur öðrum, sérstaklega þakkir til, já, ætli ég sé þarna, já, Ingibjörg. Þannig að það er alveg frábært. Og við þurfum ná góðum árangur í kennslu og ég hef eins og komið fram, ég fengið nokkrar viðurkenningar fyrir kennslu og ég gerir mér mjög vel grein fyrir því að það er viðurkenning sem við eigum auðvitað öll. Þegar læknanemar eru að veita með viðurkenningu og háskóla þá er það þegar við gert þetta saman. En þegar ég fekk þegar Sædís minntist á það, þegar ég fekk þess að verðlaun fyrir hérna frá Háskóla Íslands, það er svolítið smart, það er 1 eða 2 á ári sem fá það. Mér finnst það bara svolítið spes. Svo allt í náttúrulega þurfti koma að halda fyrirlestur kennsluna mína fyrir einhvern mjög áhugasama kennari í háskólanum. Ég veit hvað skrattin ég ætti að segja, en ég talaði eitthvað um þetta og sagði eitthvað sem mér bjóði stöðugt af tekið upp. Og svo gæti ég skoða þetta seinna. Ég skoða þetta seinna og þá fæ ég eina spurningu. Hún er svona, hvernig ferðu að mótivera nemana? Og svo horfi ég á þetta og sé svarið mitt þessi, hvað er þetta að segja, hvað er að þér drengur, þetta halda fyrirlestur fyrir alls konar kennari elíti í háskólanum og það var þessi fræga setning. Það þarf að vera skemmtilegt. Ef það er ekki skemmtilegt, þá er hætt á sig bara leiðilegt og ef það er leiðilegt, þá er ekkert gaman. Það er að vera, hvað er að þér drengur? En svo pældi ég betur í þessu og svo er þetta bara alveg hárrétt. Þetta ætti bara að vera bara á forsíðu allar kennslubóka. Það er svo erfitt að læra eitthvað sem er leiðilegt. Hver hefur lært efnagreiningu, Henderson, Hasselbalch-jöfnuna, tölfræði, ég meina, læra barnalækningar, það er svo gaman. Þannig að ég held að þetta sé bara fínt kvót og þetta er undir öllum tölvupóstum frá mér í mörg ár síðan. Það hefur komið fram að við höfum verið nokkuð duglegir rannsóknum á Barnaspítalanum, betur á dugaskal. Svo ég endurtaki mig, rannsókn leiða til þekkingar sem leiða til framfæra sem er betur þjónusta við veik börn. Við höfum meðal eins og kom fram hjá Reyni Tómasi með þessi BS-verkefni, hann ber ábyrgð á því, hann kom til mín þegar að vera að byrja þessi BS-verkefni og sagði, ef ekki að gera þetta saman, ef ekki að hafa svona grúppu sem getur hist saman og við erum með 2-3 nema eitthvað slis. Og við gerðum þetta nokkur ár saman. Ótrúlega skemmtilegt og ótrúlega gefandi og geta verið með Reyni Tómasi með þessa reynslu sem hann er með hvernig maður diskutera þetta. En svo eru hóparnir svo stórir, við erum að setja það í sundur. En það er svo gaman að gera svona rannsóknir. Hérna er leikskólarannsókn sem við erum að gera með Kalla og Helgu. Og ég var að spjalla þessa stráka. Eru þið vinir? Já, þú mátt vera líka. Hvað er það að gera? Borða snjó. Hún er rosalega kaldur. Vísindum með framtíðina, góði gestir. Þetta er Helga. Þetta er Kalli. Og svona undanfarna ár þá hafa við Valtýr mikið brallað saman. Þetta er svolítið rétt, hann fær mikið að hugmyndum, hann skýtur upp og þetta er svona leirdúskýtur. Ég er að skjóta það niður. En margar þessu hugmyndir frábærar og við höfum sett af stað all nokkur doktorsverkefni og nokkur mörg BS-verkefni sem að flest eru hans hugmyndir. Hann er svolítið hógvar þegar hann sagði frá því þegar hann ringdi í mig þetta vor þarna. Valdi, já, sæll. Að fórum við þetta verkefni sumarið með hérna Vísnar og Lýsið og haustið þá fekk hann forsetaverðlaunin fyrir nýsköpunarverkefni. En hann var ekkert að segja hvað því. Það hefði verið að gera einhverja svona reikninga verið kostnaði og svona, við vorum aldrei góður í því, hvorki við Valtýr og ennþá síður við Kalli og já, þetta er bara ekkert betra þó þetta sé svona. Þannig við erum að gera þetta til að auka þekkingu, betri meðferð og betri árangur. Rannsóknir líka mikilvægar í þjálfun og svo er þetta skemmtilegar áskoranir. Þetta er þessi BS-verkefni sem við gert undir þessum árum sem er, eins og Reynir sagði, eitthvað töluvert á 300 sem við höfum gert á Barnaspítalanum eða gert í samvinnu við Barnaspítalanum. Þetta síðasta hópurinn tók mynda sér undir merki
hringsins. Á þessu ferli mínum þá hef ég fengið að sjá mjög margt og ég veit að ég svolítið eins og Sofía Franka, ég endurtekur svolítið mikið en þess að árangur sem er náð hvað sem er í klíník kennslurannsóknum er ekki, maður skildi ekki segja frá því í fyrstu persónu eintölu, við hefum gert það með frábærum hópi, lækna, hjúkrunarfræðinga, Ingibjargar og margar annara. Oftast er þetta óbúslega skemmtilegt. Meira að segja strákurinn sem kom til nokkuð oft var með svona ákveð ónæmis frávik sem var nú ekkert svo alvarlegt. Það var svakalega mikið hór alltaf og kom til mér og hann kyssti mig alltaf bless. Það sagði bless afi. Maður getur ekki sagt, nei, ekki þetta. Það eru miljón svona ótrúlega skemmtilegar sögur og nú þegar fengur að frétta að ég sé hætta þá er ég að fá mjög skemmtileg, falleg skilaboð. Þegar ég var í lætin þá, eins og ég nefndi, flókið og erfitt starf, þá voru menn að reyna að gera svokallar genalækningar. Það felst í því að taka stofnfrumur eða beinmergsfrumur úr einstaklingu sem eru með alvarlegan ónæmisgalla, þetta gen er bilað, búa það til og setja það inn í frumuna. Þetta er svo útópíst og menn hefur verið áratugi að reyna þetta. Það verður bara réttan stað, þetta fyrir ekki að réttan stað. Þetta er eins og þessu bók eða bókusafn og það er eitt orð sem er vitlaust. Það verður að laga það. Það stendur nefnilega í bók, þú skalt mann drepa. Og verður þetta ekki á réttan stað. Ef ekki verður á vitlausa stað, þá stendur ennþá þú skalt mann drepa en þú skalt ekki elska drottning Guð þinn. Skiljið, þannig að þetta er ótrúlega flókið. Og þetta var svolítið svona í startholum samstarf milli Leiden og Parísar og London þegar ég var þarna, en það náði ekki að fljúga. Og svo menn halda lengi áfram og smátt grillir í þetta. Fyrir 2 árum, þessi strákur, ég má birta myndirnar hans, eftir 2 daga verið hann leggjara. Þegar hann var nokkra daga gamall, að því Björn minntist á að við skýmum, fyrsta þjóðin heimili skýmum fyrir alvarlegum ónæmisgalla, en það skiptir svo miklu máli að greina það mjög snemma. Og þegar hann er nokkra daga gamall þá fæði símtal, hérna kom einn sem er með alvarlegan ónæmisgalla. Við tökum hann pröfur og senda líka til Hollands og ég greina með sjúkdóm sem heitir Omen syndrom sem er mjög sjaldgæft en mjög alvarlegur ónæmisgalli, lífshótandi strax á fyrstu vikum eða mánuðum og eingöngu læknanlegum við beinmergsmeðferð. Svo ég hringi vinn minn, Leiden, hringi Arjan, ég er eldri strákið um Omen og sendi syngan, já þetta er rétt, þetta er Omen. En hann á engan dónor. Það vill svo til, og sér tilvíðlennar í lífinu, það vill svo til Ásgeir að við erum með risastórt Evrópustyrt prójekt hérna, við getum tekið 3, hugsanlega 5 til að gera genalækningar nákvæmlega á þessu geni sem er að þessu barni sem þú voru með. Við erum búin að gera 2 og þeir ganga vel. Og þessi drengur, að pólsku bergi, foreldrarnir búið í Íslandi, íslenski ríkisborgarar, fór til Póllands þar sem stofnfrumur voru safnað, þær voru fluttað til Leiden, genið sett inn, flutt tilbaka og í drenginn og það kom 1,5 ár frá meðferðinni og svo lítur hann út. Sýnir hvað eru ótrúlega merkilegar framfarir í farvatninu. Ég fengi margar svona viðurkenningar í gegnum árið, eins og ég tuða og endurtökum svolítið, ég tek þær fyrir okkur öll, nema þess ætla ég að sjálfur. Þessari er ég stoltastur af öllu. Hringurinn sæmiði heiðurstitlunum hringskona, færið barmerki hringsins. Þannig ég á barmerki hringsins með þessar stóra merki eins og formennir eiga og ber það við háturinn tækifæri, það var bara í jakkafötunum og ég fór átt í þennan. Kæru vinir, kollegar, hringskonur, mín dásalega fjölskylda. Þetta er búið að ótrúlega tími, oft ferlega mikið að gera, stundum erfitt, en oftast mjög skemmtilegt, til dæmis korsið með vorinu. En með frábærum hópi samstarfsfólks og ótrúlega góðu stuðningi hringsins hefur þetta allt verið mögulegt. En ekki síst fyrir fjölskylduna mína sem að kannski, ég var ekki alltaf heima og ef ég verið heima þá var ég kannski ekki alveg með hugan
Það sé átti alltaf að vera krakkarnir, Tinna og Siggi og Pétur Bjarni og Gunnar Steinn og Sara og Nikolás og Elísa og Ragna og Brynjar og Ásgeir Þór og Iðunn Eva. Ég veit ekki alveg hvernig ég orða þetta, ég veit ekki hvort ég á að segja skuld ykkur mikið, eitthvað slíkt. En fyrst og fremst þetta Hildigunnur, ástin í lífinu. Takk fyrir að vera bakarlinn minn. Takk fyrir mig. Sé ykkur vonandi sem flest með mögum í kvöld á NASA.